Mae'n brynhawn mawr I dîmau pêl-drod merched Caerdydd ac Abertawe. Dyma ni Rownd Derfynol Cwpan Cymru. Live football now, the Bute Energy Welsh Cup final between Cardiff City and Swansea City with English language commentary. Press the red button if you're watching on Sky Plus, Freeview or Virgin Media, or if you have a TiVo or Sky Q box, go to settings and use the audio selection option. Any problems, call our viewers hotline. Yn fyw o Rodney Parade, dyma sgorio ar S4C gyda Sioned Dafydd. Caerdydd, enillwyr Cwpan Cymru 2023. O prif ddinas Cymru yw cartre Cwpan Cymru. A mae Caerdydd yn codi'r cwpan am y pedwerydd tro yn olynol. Mae'r elyrch yn gobeithio dychwelyd Cwpan Cymru I Abertawe am y tro cyntaf ers 2018. Ond mae yna dipyn o her o'i blaenau prynhawn yma wrth i'w gelynion pennaf yr adar gleision geisio codi'r tlws am y 5 tymor yn olynol. Dyma ni te, Derby De Cymru yn Rownd Derfynol Cwpan Cymru Bute Energy ac mae'r cyfan yn fyw o Rodney Parade yma ar S4C. Ie, croeso cynnes ato ni a stim byd gwell na Rownd Derfynol yn yr hael a stim byd gwell na cael cwmni y ddwy yma. Gwenan Harris a Iona Williams, croeso mawr ato ni. Na'r Gwenan, mae unrhyw Rownd Derfynol yn special, ond mae yna rhywbeth special iawn am Cwpan Cymru. Mae'r ddwy o chi di ennill y tlws yma, ond mae yna bach o hanes yma, nag oes e Gwent? O, mae'n pwnc bach yn sensitif Iona, achos un gyntaf fi pan 15 mlwydd oed a chwaraeon I Bangor gym agos iawn, ond enillon ni. Ond just special iawn, fel ti'n gweud. Symot pa un os bod yr un gyntaf neu'r 5 un o'n I mewn, o'n I dal yr un mo'n nerfus, achos oedd e'n golygu gymaint. Yn ffodus iawn cael chwarae mewn gymaint. Dim cweit ar ceiau fel hwn, yn anffodus, ond mae'n dangos y datblygiad a gobeithio fydd yn gêm cyffroes iawn heddiw. Ie, mae'n mynd I fod yn dipyn o achlysur, ond fi'n gobeithio bod y ddwy o chi ddim yn mynd I fod yn cwmpo mas prynhawn me. Iona, o ran gêm heddi, nawr mae'r rheolwyr yn bach o thema. Izzy Taylor I thymor cynta hi wrth y lliw yn Abertawe. Mae di ennill Cwpan Cymru gyda Met Caerdydd, ond Caerdydd newydd penodi, rheolwr newydd yn Noah Bushby. A dyma yw I gêm gynta fe fel rheolwr. Mae hwn yn mynd I fod yn dipyn o her. Yndi, mae'n sefyllfa eitha anarferol dod â'r rheolwr newydd fewn yn gêm, un o'r gemau pwysig ar tymor. Ond pa gêm well I roed enw fel rheolwr newydd Caerdydd. Mae Ian Dabs wedi gadael a mae o'n sefyllfa eitha od dod â'r rheolwr fewn amser yma flwyddyn, ond ia, gan I weld, ella bod heddiw di'r diwrnod cyntaf o'n wedi enw I hyn. Ie, byddai hwnna yn dipyn o beth. Reite, un stat fach syfrdanol I chi ar gyfer heddi, gan bod Caerdydd wedi ennill Cwpan Cymru 4 gwaith yn olynol a'r ffaith oedd y pandemig wedi digwydd cyn hynny. Mae hwnna'n golygu bod Caerdydd heb golli gêm yn y gystadleuaeth yma ers mis Mawrth 2019. Reite, gadewch I ni glywed gan y rheolwyr mae Izzy Taylor a Noah Bushby wedi bod yn siarad gyda'n gohebydd ni, Nicky John. How important is it to this group that you continue your dominance in the Cup today? Yeah, it's really important. Like you say, it's a great record that the club have, and I've been a part of that record for the past 7 years as well. So it's a record that I care deeply about as well, and yeah, it's really important that we continue that. Yeah, we know what today's about. It's the first time in a final for a lot of our players, so it's been about how we sort of manage those emotions, but also make sure that we prepare as best as possible for the challenge that Cardiff are going to set us. They're always going to be a tricky opponent. And they always are a tricky opponent, and whatever you say about the league and the teams involved, it's a South Wales derby. It's always going to be a tough game. It's always going to be a battle, and to add to that, it's a cup final as well. I spoke about it after the game when we played against Wrexham about how proud we were of the group and how we were on a tough run. We'd lost 4 games in a row, and going away to Wrexham on their championship day was a tough place to go, but
the group really sort of stuck together and were resilient in what we needed to do, and that we were great on that day, and hopefully we can bring more of that today. I don't want to make it about me, and I don't want to make it about personal emotions. I have a job to do in order to make sure that the team are as prepared as possible, and the 11 players on the pitch, and then our fans as well backing us up. They're the most important people. A word about Lucy Finch and Stacey John, who lace up their boots for the final time today. But what a send-off it would be for two such faithful servants to the club to go out with a Welsh Cup win. Yeah, look, there's 3 players, so obviously Steph Turner as well included in that. And look, with Steph and Lucy, I've worked with them for a long time, and these days are special enough, but even more special when you've got goodbyes to say. So look, I hope that they all do themselves proud today. They've done us proud for many years, and we're immensely proud to have had them as part of our squad, and hopefully today we get the job done for them. Diolch yn fawr iawn. Enjoy the occasion. Pob lwc. Diolch. Ie, bydd tymor nesaf yn od iawn heb Lucy Finch a Stacey John. A Gwenon o ran Abertawe, nawr bydden nhw ddim wedi cael y tymor yn nhw moyn o ran y gyngrair, wedi gorffen yn y drydydd safle, ond am ganlyniad gaethon nhw ar y diwrnod olaf yn meddi'r pencampwyr Wrexham o 2 gôl i 1. Faint o hwb yn seicolegol fwy na unrhyw beth bydde hwnna wedi rhoi iddyn nhw cyn heddi? Un enfawr yn sicr, fel ydw dweud, falle ddim y tymor nhw'n gobeithio tymor llawr well na llynedd, ond o'n nhw reit ynghylch, reit yn y mix, cwbl o misoedd nôl, felly o'n nhw wedi cwmpo oddi ar y gyflymder Wrexham a Caerdydd, felly oedd y gêm yna lan fyna, mwy na un beth, i profi pwyntiau i nhw eu hunan, bod nhw yn gallu cystadlu, mae jyst angen y cysondeb yna o fewn y tymor. Ond beth mae wedi dangos nhw yw eto o fewn un gêm, maen nhw'n gallu cystadlu, maen nhw'n gallu brwydro, a mwy na hwnna, maen nhw'n gallu ennill yn erbyn y pencampwyr ac yn erbyn y tîm oedd reit ar y frig. Iona, o ran Caerdydd, nawr un o'r ser yn y tîm eleni yw Michaela Cook. Di sgorio 9 o goliau i'r clwb eleni, wedi creu 10 gôl hefyd. Nawr, hon yw'r chwaraewr gall fod yn dipyn o bentost i'r eilirch heddi. Ie, y chwaraewr ifanc efo lot o potensial. Mae'r stats y hun yn deud y cyfan. Mae wedi sgorio 9, wedi creu 10. Nath Eliza Colley adael yn yr haf, ac oedden nhw'n chwilio am rywun i lenwi sgidiau a dod i fyny fach fwy o goliau. Mae hi wedi sefyll i fyny i gwneud hyn. A dim hynny, mae wedi sgorio 2 gôl mewn 4 gêm erbyn Abertawe yn barod lenni. Felly fydd hi'n hanfodol i Gaerdydd heddiw. Ie, hi yw'r un bydd Abertawe yn bendant moyn cadw'n dawel. Gwenan, oedd y ddwy o ni yn gweithio ar gêm Albania yn erbyn Cymru nithwr o ran y tîm rhyngwladol. Un chwaraewr mae rai ni sôn amdano yw Phoebe Poole. Nawr gath i chap gynta i Gymru nos Fawrth ar y Caeras, ond 2 mlynedd yn ôl oedd hi'n ware yn y Rownd Derfynol yma i Gaerdydd. Mae'n dipyn o stori, a mae fe just yn dangos bod y gyngrair yma gallu bod yn platfform i'r chwaraewyr ifanc yma. Ydy mae fe, pan gath y gyngrair ail strwythuro, oedd lot o straeon gwahanol, rai pobl yn hapus, rai pobl ddim, ond y nod oedd i wneud y gyngrair yn fwy cystadleuol ac i helpu'r clybiau ar y lefel rhyngwladol, so pan maen nhw'n mynd ymlaen i'r cyngrair pencampwyr, ond hefyd i roi sylfaen i'r chwaraewyr i gallu camu ymlaen o fyna. Ni wedi gweld rai nawr, ni wedi gweld y safon yn gwella pob flwyddyn, ni wedi gweld rai yn dod trwyddo, so angen mwy nawr. Reit, yn gloi iawn, pen ar y bloc i hwnna, pwy sy'n mynd i ennill hon heddi? I fi, mae'r profiad sgyn Gaerdydd yn normal, felly fi Gaerdydd. Gwend? Na i mynd yn erbyn, am yn Abertawe ta. Oce. Wel, Gwenan Iona, diolch yn fawr iawn am y tro. Mae'r tîmoedd yn camu mlaen i'r ca cori off touch, lws ola'r tymor yn y fantol. As always, we do have English language commentary available through the usual red button options. Former Wales International Katie Sherwood is alongside Dylan Ebenezer. Ac yn y Gymraeg, mae Gwenan Harris am fynd land i ymuno a Cath Morgan a Nick Parry. Prynhawn da i ti, Nick. Prynhawn da, Sioned, croeso bawb i heilwen Casnewydd. Ydy Caerdydd am ennill Cwpan Cymru am y 5ed blwyddyn yn olynol, neu ydyn nhw am orffen y tymor heb ennill dim. Ydy Abertawe yn mynd i ennill Cwpan Cymru am y tro cyntaf mewn 8 o flynyddau. Ychwanegwch hynny at y ffaith bod hi'n ddarbu De Cymru. A gallwch chi ddallt pan bod na gyffro yma. Ac mae'r dŵr wedi ymuno yn y cyffro. Dwi heb weld hyn o'r blaen. Mae o fel tasan nhw'n anelu y dŵr i gyfeiriad y chwaraewyr. A mae rhaid nhw gerdded drwyddo fo, drwy ddŵr a thân dros yr achos. Wel, maen nhw wedi. Cath Morgan cerdded drwy'r dŵr. Ie, ti'n bod fe, Bnawn da.
achlysur hyfryd arall neu gyneb fan hyn a Rodney Parade wastad yn achlysur a mae'n really bwysig i'r tîmau yma a'r unigolion yma i fwynhau y pnawn. Mae'r cae yn edrych yn dda y dreigiau yma yn chwarae nos Wener, ond achlysur hyfryd. Yr anthem genedlaethol yn mynd i gael ei chanu gan Glaen Rhys o'r Bala. Dyna sut y cychwynnwn ni y prynhawn sy'n ar potensial o fod mor dramatig. Falle bod Bala wedi colli lle yn yr uwch gyngrair, ond maen nhw'n gallu cynhyrchu cantorion. Glaen Rhys a'r anthem. A braf gweld rhai o'r plant bach yn canu a'r babis a'r plant ifanc. Ymreichiau, mame yn ogystal a pheldroedwyr. Golygfa hyfryd ar gychwyn y prynhawn. Mae yna newidiadau'n hîm Caerdydd efo Owen, Cynnock, Evans, Billingham a Helen Evans yn dychwelyd i'r tîm. Dim newid yn hîm Abertawe o'r tîm gafodd y fuddigoliaeth gampus na yn Wrexham yn gêm ola'r tymor. Felly mae nhw wedi bodloni ar yr hyn oedd ganddyn nhw. Ac mae Caerdydd a'i newidiadau nhw wedi ychwanegu o bosib gadernid yng nghanol y cae. Ac mae Lily Billingham a Mackenzie Alden rhyngddyn nhw i sgorio 15 o goliau'r tymor yma, 10 gol i Amy Deacon. Y system Caerdydd fi'n credu fan hyn, maen nhw o bosib yn mynd i chwarae gyda tair yng nghefn yn ddiffyn. 4 yn y canol a 2, felly i fod yn deg mae'n system ymysodol iawn. Maen nhw'n teimlo bod nhw'n gallu falle reoli'r gêm yma o'r cychwyn cyntaf. Ac Abertawe, 4 wedi enw yn y cefn, ond falle neu pan i symud i 5. A wedyn mae dyn ni Siwgam yn y brofiad, Chivers, Mitchell a Murray yng nghanol y cae. Digon o brofiad yn y linell blaen hefyd, ond mae rhaid bod Abertawe yn sicrhau bod nhw yn y gêm yma o'r cychwyn cyntaf. Ddyfarnwraig pnawn yma ydy Charlotte Carpenter, dyma'i trydydd rownd derfynol hi fel dyfarnwraig efo Cwpan Cymru, a dyma'r ail yn olynol. Fe glywsoch chi lais Cath Morgan fanna, y ferch gynta i gyrra'r 100 o gapiau dros ei gwlad, ac mae y tîm sylwebu hefyd yn cael ei gryfhau efo cwmni Gwenan Harris, 52 o gapiau, 19 o goliau dros Gymru. Gwenan, achlysur, dwi'n meddwl. Ydy, yn sicr. Edrych ymlaen at hwn, darbu lleol hefyd sydd wastad yn dod â bach fwy o space mewn i'r achlysur. Ond am ffordd i orffen y dymor i'r 2 tîm pwy fydd yn fuddigol, cawn ni weld, ond fi'n credu fydd yn gêm agos. Mae yn ddiddorol iawn bod tymor Caerdydd o bosib yn mynd i orffen efo dim. A 2 flynedd yn ôl, fe nillon nhw bopeth. Llynedd oedd hi'n ddwy, a dyma ni Cath, un o'r chwaraewyr allai fod yn bwysig iawn. Ti'n mo fe, mae Clywyd Chivers wedi cael tymor a hanner, mae rai dweud. Mae fwy a ffit fi erioed wedi gwely am spel, mae hynny'n golygu bod hi'n gallu effeithio ar gêm Abertawe, ac os geith hi pnawn da, gewn ni hwyl o sbri, a wedyn mae Kyle Cook, wel, ti'n mo be, mae ystadegau hi y tymor yma yn dweud y cyfan, mae wedi cyfrannu llwyth mewn i goliau Caerdydd, a mae'n syrenu ar hyn y bryd yn gyson, felly y gobaith yw
Gewn ni frwydr a hanner all yn fan hyn heddi, a bydd pawb yn bydd y gêm yn gystadleuol na byn ni eisiau ac yn gytbwys. Mae yna chydig bach o oedi achos mae'r ddyfarnwraig yn rhedeg o gwmpas ac yn sathru ar y system ddyfrhau. Ambell un o'r pibau bach oedd di ymddangos uwch ben wyneb y cae yn dal heb gilio. Maen nhw nawr, mae di sefyll ar bob un wrth i ni gael cip ar Stacey John. Un o 2 aelod o garfan Abertawe sydd yn chwarae i gêm ola dros y clwb y penaw yma. Maen nhw wedi cwrdd 5 gwaith y tymor yma. Mae Caerdydd di ennill 5 allan o 5. A Caerdydd yn y glas i gyd. Y bêl sydyn fyny'r cae. Yn chwilio am Olden. A fydd Abertawe wrth gwrs yn ymwybodol iawn o bresenoldeb Olden a Billingham ath mewn fanna. Maen nhw'n effeithiol yn ei chlirio tro cyntaf, gwaith da gan Deacon, ond y bas ddim gystal. Ie na, mae rhaid diogelu bas yna, nath i'r gwaith caled fanna, ond Caerdydd syth bin yn trio manteisio ar y cyfle i roi bêl tu ôl i amddiffyn Abertawe, ond Abertawe nawr wedi adennill y meddiant yn ôl, ac i bod yn deg, wedi Caerdydd yn ildio tafliad fanna, felly ie, chwarae da gan y ddwy dîm. Ac dyma chi gip ar reolwr newydd Caerdydd. Noah Bushby yn swyddogol, dyma'i gêm gyntaf o. Wrth y lliw, a mae'r gêm gyntaf yn Rownd Derfynol Cwpan Cymru. Ar y bêl Mark Shivers. Nôl at un o'r 2 Williams yn amddiffyn Abertawe, Caitlin Williams. Finch. Amser i edrych, chwilio am John. Peniad da allan. Billingham di dod nôl, a mae yna o flaen Murray. Neb fyny ar hyn o bryd i Billingham allu canfod nawr. Mae yna rediad i cael ei wneud gan Cernok. Oedd anlwcus fan oedd y syniad yn dda. Ac wrth gwrs mae Olden yn ceisio adfer y sefyllfa hefyd, ond oedd y syniad yn dda fanna. Ie, ti'n be, chwarae da fanna, pas hyfryd trwyddo, ond un gair falle i sôn am, Nick, yw mae'r cae mor wlyb neu gwe. Mae'r bêl ddim really yn redig mor llyfn oherwydd bwysio gymryd dŵr ar y cae. Mae gadw ni lygad ar hynny. Mae bas yn ôl at Falkings. Shivers yn brwydro fe Helen Evans yn cael ei chasglu gan Deacon. Pas fach dda, allan at Cook. So, yn y munud y cyntaf, sneb eisiau gwneud camgymeriad cyntaf na'r broblem, felly mae pawb just yn bod am yn eddgar fi'n credu. Power, y syniad yn dda. Cook ar ei holi, dim yma byddwn i gyrraedd honna. Ie, ni jyst yn gweld yn syth Abertawe, fel oedd Cath wedi gweud cyn y gêm, fel bod ni jyst yn gweld ailadrodd o ail chwarae o'r cae. Mae'r chwaraewyr ddim wedi dod i arfer gyda y cae yn cael bach o ddŵr wedi rhoi arno fe cyn gêm. Mae hwnna bach o luxury, fel ni'n gweud, a mae'r chwaraewyr yma ddim wedi cael y profiad hwnna. Ond Abertawe yn setlo mewn i 5 yn y cefn yn syth, falle chwarae bach fwy amddiffynol trio aros yn dyn i ddechrau. Lic, wel, hi gafodd y gyntaf o 2 gol Abertawe yn y fuddugoliaeth annisgwyl na yn Wrexham rhyw bythefnos yn ôl. Y bêl yn hongian, pwy sy'n cyrraedd gyntaf. Miller sy'n dod â hi. Tackle dda iawn ar Miller ac arwydd falle o ba mor gystadleuol fydd yr ornes hon. Lisa Owen. Ie, ond o leia yr Abertawe yn digon hyderus pan ei chwarae'r bêl allan ar y llawr yn lle rithro a just cico'r bêl oddi ar y ryslys, felly mae hynny'n dangos bod hyder yn ei chwarae. Maisie Miller yn brofiadol ar lefel ieuenctid Cymru, felly mae hi a digon o brofiad o hynny, a mae nawr yn cymryd lot fwy o gyfrifoldeb fi'n credu yn y rôl fan hyn yn y tîm. Mae dal mor ifanc, ond lot fwy o brofiad na gweddill y chwaraewyr o'i cwmpas hi. Y tro diwetha i Abertawe gyda Caerdydd oedd nôl yn Hydref 2024. Ar ystadegau gyd yn ffafrio yr un y glas o honna'n dacl dda. Mae'r bêl
gan Cynnog. Chwilio am Olden. A mae Olden yn aros, mae Cynnog di dal i redeg. Gwaith da iawn o ganol cae gan Caerdydd fanna. O, ti'n meddwl be, o'n i'n meddwl, Nick, bod ni'n camp sefyll. Mae rhaid i fi ddweud ar y gol y cyntaf, ond dath y rwy mynd ddim i fyny. Owen. Honna ddim digon cywir. Na di Woclet ddim yn cyrraedd. Mae'n gwneud gip nawr ar hon, Cath i weld. Oedd na gam sefyll. Ie, falle taw, llygad fi sy'n twyllo fi. O, na. O. Chwarae teg, ie. Amseru'r bas yna'n berffaith ar rediad, chwarae teg. Jyst yn atgoffa ti bod angen ti'n mynd i cael yr optician Mae gen service i spectol, reit fan hyn Gwenna. Ie, ond mae spectol fydd at y drwy'n di, ddim ar y ddesg, Cath. Power, yn ennill hwnna'n dda. Anodd pen ydi hwn, mae Caerdydd yn anhapus ac os nhw mewn safle ymosodol. Ond bydd Abertawe yn awyddus iawn i Amy Deacon fod yn iawn. 1 gol ar 15 rhwng pob cystadleuaeth y tymor yma. O, dwi ddim yn un sydd yn dieddol i aros ar lawr, mae rhaid gyfaddau, felly, ie. Just, ie. Rhedeg mewn na chi. Ie, just damwain, really. Ran o'r gêm. O, a dyfarnwraig yn mynnu bod Deacon yn gadael y cae. A wydd pawb i gael y meddiant. Mae'n gystadleuol. Mae yn gystadleuol. Power. O, mae hwnna'n bel sy'n cael ei hanwybyddu. A mi oedd Cook yn ymestyn popeth i gael ati hi a fe chwaraeodd Abertawe. Gêm berig yn amddiffynol fanna. Do, cytuno'n llwyd. Mae'n rhaid i Jess Williams cymryd cyfrifoldeb fanna. Chi ffili jyst gobeithio bod y bel ddim yn mynd i mynd dros eich pen fanna a bod pob peth yn mynd i fod yn iawn. Dehangfa yn sicr oherwydd mynd hynny'n bel beryglus. Fawkins. Cael ei hennill gan Shannon Evans. Olden, mae'n brysur iawn, mae'n effeithio allu dynnu'r bel yn ôl, mae yn i ffynnu nôl, ond y gwaith amddiffynol da, ond dim ond mor bell a Power, neu'n hytrach Evans. Chivers. Oedd Cwpan y ddyfarnwraig yn ei chegu, ond yna, cario ymlaen, mae'n gadael i Deacon ddod nôl ymlaen. Mae di angofio bod Deacon ar ochr y cae fanna fi'n credu. Oedd Deacon o dan, o'n i'n sgrechio nes rhyw funud dda. Helen Evans. At Cook. Yeah, ar hyn y bryd, Nick, mae Abertawe yn amddiffynol yn edrych yn fregus gyda'r peli na'n trwledu trwy. Mae rhaid i nhw darllen y sefyllfa lot yn well. Ie, mae dyn nhw'r 5 yn y cefn, ond weithiau mae hyn o 6 yn y cefn dyn nhw. So mae Maisie Miller mor ddwfn cyn bod hi'n mynd mas o Sharpie. Ond mae angen rhoi bach fwy o pwysau ar y pel. Rhywbeth ni wedi dod i arfer gyda. Ni'n joio gweld bod e'n cystadleuol, yn amlwg ddim yn hwyr, ond dechrau'r gêm ti'n moyn jyst wneud marc, dweud, mae hwn ddim yn mynd i bod yn gêm hawdd heddiw. Ond fel ni'n edrych ar draws y llinell eto nawr Abertawe, maen nhw fel 6 yn y cefn bron. Sym angen oes e? Sym angen 6? Na, weithiau beth mae'n wneud yw jyst ychwanegu pwysau arnych chi, achos mae'n denu'r pwysau a'r chreuwyr ymlaen at y llinell cefn. Ar sodliad bach. Mae Abertawe yn clirio'r llynedd yn dda, ond mae'r gêm yn cael ei chwarae bron iawn yn hanner Abertawe ar hyn o bryd, yn dydi? Ie, ond y pwynt yw, fi'n credu Caerdydd yw'r ffefr yna, mae hynny'n glir, ond mae Abertawe yn goffa cael hyder yn gallu nhw i hunain fyd, fel wedodd Gwen. Mae cyfle fan hyn i droi amddiffyn yn ymosod, ac wrth gwrs bod ganddoch chi hyder pan mae ganddoch chi Chivers yn eich tîm chi o'i blaen ni. Mae yna opsiynau, ond y ffeisiad ddim yn un da o Deacon di symud mewn at y mil y cwrt 6. Ia, so neb yn fwy blin efo hi na hi hun. Na, ond ti'n be, hyfryd gweld Chivers ar y bel, ti'n pan mae'r bel gyda ddi, mae pethau'n digwydd, ond ie, penderfyniad anghywir, ar falle'r cywirdeb hefyd, ti'n ddim cweit beth ydy'n disgwyl, ond ie, mwy o geiff i'r bel, a mwy o welwn ni falle, ti'n rhywbeth hudol yn digwydd. Olden.
allan at Cook. O blaen Cook, mae Billingham yn aros yn y canol, mae Cyrnoch am ddiffyn da. Pam fydde Abertawe yn chwarae efo 5-6 yn y cefn? Wel, maen nhw yn sicr yn poeni nag nhw am ymysodwyr Caerdydd. Maen nhw'n mynd i set o fyny fel yn amddiffynol a wedyn gobeithio ryngipio'r bel a gwrthymosod. Ond fel wedodd Gwen, y broblem yw, maen nhw jyst yn symud yn ddyfnach yn ôl. A mae Caerdydd yn gallu synhwyro hyn. Felly ie, mae'n gêm berig. Cic gornel, gynta'r gêm. Michaela Cook i'w chymyd i ddeiliad y cwpan. To'r hwyd. Oedd hi bron yn un dda iawn. Ie, chwarae teg, tymod, man mynd amdani, ond eto, tymod, Abertawe ddim yn edrych yn gyfforddus, really, tymod, i amddiffyn y cicau gornel yna. Mae rhaid cael un llais, mae rhaid cael rhywun ddewr i penio'r bel, ennill y bel gyntaf, neu hyd yn oed yn yr ail. Ar hyn o bryd, mae'r Abertawe dan y lach. Chivers, clyfer. I rwy'n Stacey John. Ffergyd i'n drwm yn rhoi cyfle i Shannon Evans i glirio. Mae'n ffasi'n wael. Syth at Finch, tu allan i Finch. Mae Maisie Miller yn y canol yn aros, mae Deacon. A pwy oedd yn ôl? Olden, Sam Hopman ar hyn o bryd. Ydy maddi am mae cyflymder hi wedi achosi problemau yn barod i amddiffyn Abertawe, ond beth ni'n gweld yw'r ochr arall i'w gêm hi. Fodlon gweithio nôl, wneud y gwaith amddiffynol yna yw thîm hi a cyfle da i Abertawe gan ystyried bod nhw wedi gwneud y holl gwaith amddiffynol hyd hyn. Cic gornel gyntaf Abertawe. Ni wedi gweld Chivers yn sgorio yn uniongyrchol o gorneli. Gewn ni weld. Nad y posib pethau ddim yn bell. Caitlin Williams fan'na, ddim yn gwneud digon. Tymod, oedd hi'n glir i ennill y bel, ond mae angen falle gwella ar hynny. Y math o giciau cornel sydd bron yn gallu creu problemau. Mae Sophie Ingle gyda llaw yma pnaw yma. Yn ei hôl. Mae hi'n mynd i fod yn cyflwyno, yn cynorthwyo i gyflwyno'r medalau. John, mewn yn dda. Chivers yn chwilio am Deacon. Deacon, allan at Lake. Mynd heibio, Cook. Ac yn ei chadw'n fyw angen cymorth, a ni neb ar ei chyfilio. Bron iawn yn clyfer. Mae'n gyd gornel, nath hi'n dda fan'na. O do, chwarae teg, ond ti'n iawn, Nick, tymod, ble oedd y crysau gwynion i helpu ddi? Tymod, dyw un chwaraewraig, ffili wneud y gwaith i gyd, ond chwarae teg iddi, mynnu bod hi'n ennill rhywbeth, a falle dihangfa, ond y gwir yw, mae di llwyddo i ennill gic gornel. Bys i di joio hynna. Nutmeg bach, a wedyn hyd yn oed yn well yna, mae'n dod off am cic cornel. Perffaith. Sbiwch pwy sydd wedi symud fyny. Pawb yn disgwyl gwasanaeth da gan Chivers. Mae hwnna braidd yn hawdd i Bowen i chlirio'i. Mae Chivers yn cael cyfle arall i'w hyrddio nôl mewn. At yr amddiffynwyr tal. Y goler yn dod, o mae oddi ar y postyn, a mae di mynd syth i mewn. A mae Chivers di'r rhoi Abertawe ar y blaen. Mae rhaid i chi ddeud bod na wall amddiffynol o safbwynt gol geidwad Caerdydd. Bydd hi mor siomedig, ond yn gyfan gwbl yn erbyn rhediad a chwarae. Mae Abertawe ar y blaen o 1 gol i ddim. Ond be wedys i? Jyst rwch y bel i di. Mae mor dechnegol gol. Fes dim hawl dy i sgorio o'r ongl yna. Mae ar yr ystlys. A mae di chwipio'r bel na fewn, troed chwyth dros pen y gol geidwad. A mae rhaid dweud, mae rhaid canmol yr ymdrech a hyd yn oed y cywirdeb. Ie, beth bys ni'n gweud yw, ti ddim yn gweld llawer o chwaraewyr, a fel oedd hi'n cymryd y cornel, o'n i'n meddwl am ddweud hynny, ti ddim yn gweld llawer o chwaraewyr ar y lefel uchaf oll, yn gallu cael y gwasanaeth i mynd i cymryd un cic cornel gyda'i choes a'i troed dde, a mynd draw'r ochr arall gyda'i troed chwyth. A dim lot o gwahaniaeth rhwngthyn nhw, nag oes. Ac i gael y pŵer wedyn o fan'na, eto, fel ni'n gweud, mae'r cic cwestiwn, a mae'na'n gwall effernol o wael i wneud yn wedi mewn rownd terfynol, ond y gallu gan Chivers wastad fan'na, so oedd angen i Gaerdydd roi pwysau ar y pel, achos ti'n gwybod bod hi'n gallu, mae gyda'r nerth i gallu fynd o fan'na, o'r pellter yna. Da chi ni hyfforddi hi, Cath, be ydi chryfderau hi? Ti'n be, mae'n gallu ennill gêm ar ben ei hunan. Na'n union be mae'n gallu wneud. Oedd Cath di dysgu popeth o ran safety. Cytuno, Gwen, cytuno. A faint o hyder fydd hynny'n rhoi i Abertawe. A faint o ergyd fydd i Gaerdydd oedd yn edrych
Wel, fel tasa nhw wedi cael llaw ar wddw'r gêm yma yn gynnar iawn. Ond sicr nawr, Deif Caerdydd at Abertawe yn union be ni eisiau. Mae angen ymateb nawr gan adegleision fan hyn, ond mi fydd Abertawe. Mae angen bod yn styfnig yn amddiffynol. Just clirio llunellau, peidio chwarae'r bêl, oherwydd mae Caerdydd eisiau'r bêl na nôl a fydden nhw yn achosi problemau. Billingham, da iawn, o honna'n dacl hwyr iawn. Mae'r ddyfarnweg yn edrych i weld os na fantes. Nawr te, mae Ceg, Cath Morgan, mor llydan ac y gallai fod, bod na ddim trosedd yma gan i weld. Come on. Mae hynny yn gallu rhoi diwedd ar eich gyrfa fanna. Mae'r dyfarnwraig yn fan ar lle. Mae hynny yn gamgymeriad echrydus. Wel, mae Murray di bod mor lwcus. Hi sy ar y bêl nawr. Fasai di geid llai o niwed efo pladur. Bêl gan Finch. Joe, boys, fi cael gwers Cymraeg fan hyn. Echrydus. Echrydus, mae'n gair, neu gyda? Mae echrydus a pladur yn eiriau di gwneud yn heb glywed o blaen. Fel ffarmwraig, dwi'n syni bod heb glywed wedi pladur. Saith. Geiriau lawr y de, hoffwn ni, ond i mynd nôl i'r pwynt yna, fel wedodd Cath, o ran y peryg fanna, oedd e'n tacl peryglus dros ben, a fi methu credu bod oedd hi heb tynnu nôl o ran chwarae mantais, a dau, bod dim Caerdydd wedi cael ei chwarae. So fi'n joio, fel wedys i, fi'n joio bod ni'n caniatau i'r gêm llifo bach fwy, ond dim pan mae'n mynd yn erbyn diogelwch y chwaraewyr a Hannah Power fanna, jyst yn trio talu'r pwyth yn ôl fel captain, really. Chivers eto, cic osod, troed fe tro yma. Golwr yn dod, mae hi agos i'r golwr. A mae Chamberlain yn ei gael chydig bach o hyder o afel yn hwnna. Rwy'n dal i feddwl sut ath y bêl na dros i ffen hi. Ond y pwynt yw, Nick, mae cyd chwaraewyr Chivers yn gwybod yn iawn ble mae'r bêl yn mynd i ddod. Felly mae rhaid sicrhau bod chi yn y fan ar lle. Mae nhw'n gallu darllen y hediad y bêl. Cip fanna ar Noah Bushby. Yn ei gêm gyntaf yn rheoli Caerdydd. Power, y capten. Unwaith eto. Bêl gan Olden, gwybod lle i fod. Cynnog yn ceisio adfer y meddiant. John yn mynd ar rediad. Chivers yn chwilio amdani. Evans. Miller. A mae Owen yn honni bod na drosedd arni hi fanna. A mae hi'n iawn. Dwy llaw ar gefn chwaraewraig, Amy Deacon yn gwenu yn cerdded i ffwrdd. Wrth gwrs bod yna drosedd. Mae dyfarnwraig yma'n cael bach o prynawn araf. Deacon, heidio Power yn dda iawn. Heidio da iawn ganddi hi. Helen Evans ar dacl mewn. A gyffyn ni agosau at yr 20 munud all neb gwyno na di hon y gêm gystadleuol. No, fe, mae popeth yma, ond i fod yn deg i'r adegleision, bydden nhw yn grac, achos does dim byd wedi mynd o'i blaid nhw prawn ar hyn o bryd, ond mae Abertawe unwaith eto yn chwarae gêm peryg, oherwydd maen nhw'n rhyddwfn, maen nhw dal yn rhyddwfn yn y marni. Cook at Billingham. A Billingham yn gorfod dod yn ddofn iawn i nôl unrhyw feddiant. Cerin Chamberlain. Fe nath Cerin Chamberlain gamgymeriad mewn gêm ddiweddar yn erbyn Wrexham. Yn rhoi gol i Katie Barker. A bryd hynny, oedi gyda clirio'r bêl oddi yn wahanol iawn i'r camgymeriad y pynaw yma. Mae'n dawel Gwen allan fan yna, Gwen. Pan o'n i'n wario, pawb yn siarad, pawb yn cyfathrebu. Mae'r gêm yn dawel. Os fi'n onest, pan o'n i'n chwarae, oedd neb arall yn siarad, oedd jyst Cath mor uchel, oedd hi'n clywed llais ei hun trwy amser. Na, dim ond joc anti-Cath yn edrych ar ôl fi, ond... Na, o'n fi'n gweud o ran Caerdydd na, mae fe'n prawf o'i chymeriad nhw, achos maen nhw ddim wedi arfer bod yn y sefyllfa yma'n aml, a bendant ddim gyda'r falle ddim yn dod i ffwrdd o tymor heb unrhyw fath o tlws. So mae angen yr arweinwyr nawr jyst i sicrhau bod nhw'n cael gafel ar y tîm eto, ond bod nhw dal yn dangos y bod yn amyneddgar, achos maen nhw'n tîm dda iawn o fewn methiant. Ni gweld y ffordd maen nhw'n trio
pigo mewn i'r pocedi a chwarae'n fwy technegol, cadw bel ar llawr. Angen cadw'r ymynedd yna. Prif weithredwr Cymdeithas Bêl-droed Cymru Newel Mooney yma fel mae o tegwch afo. Mae wedi bod yn bresennol yn gymaint o gemer merched y tymor yma. Ac cyfan yr rhan o ymgyrch wrth gwrs y Gymdeithas Bêl-droed i gryfhau gem y merched. Gwaith da gan Walclet at Billingham. Ond mae'r gêm di newid ers y gol na. A mae rhaid i Caerdydd ail ganfod i hyder. Bowen. Cynnoc yn mynd amdani. Di ddim yn disgyn i gris glas bod Olden yn mynd fewn amdani hi. T'mo fe, mae'r bel yna lan i Deacon, nhw jyst yn Abertawe yn clirio llynesys ddim ffain, ond mae rhaid cael rhyw fath o falle hyder ar y bel. Cook. Lec ar dacl, a'r bel nôl i mewn y fygythiad fan hyn. Amddiffyn campus fan gan Caitlin Williams. Dyna pwysigrwydd pan ti'n chwarae 5 yn y cefn a'r 3 canolig yna, pa mor bwysig mae'r rolau a'r pellteroedd oddi ar eich gilydd. So mae hi nawr, fel arfer Caitlin Williams, achos hi yw'r chwaraewraig yn y canol, hi bysau'r un rydd i sicrhau bod hi jyst fel swipo lan, jyst yn synhwyro'r peryg fel nath i fyna'n gampus. Chivers yn gwahodd yr hediad gan John, mae Power efo hi, mae rhaid i Power lynu ati hi. A mae gan John, mae'n gwybod be all i gyflawni, be all i ddim, ac oedd tafliad y gorau o ddim wedi gael o'r sefyllfa yna, chwarae teg a iddo fel barhad, capten Caerdydd Hannah Power. Mae mor profiadol Stacey John Davies, mae rhaid dweud, mae'n gyfryn iawn. Oedd un yn erbyn un i fod yn onest fanna, felly os oedd fwy o hyder dydi, oedd hi'n mentro fi'n credu, felly mynd tu ôl i Power, ond yn y diwedd yn penderfynu bod efallai'n well i just ennill rhywbeth o'r dafliad yna. Bydd hi'n hyfed gweld Abertawe hebddi Cath, ti'n nesaf? Ti'n be, mae'r gwasanaeth mae hi wedi roi'r clwb, yn arwrol chwarae teg iddi. Mae wedi ennill rhyw gymyn o gemau ar ben ei hunan i Abertawe dros y blynyddoedd, yn sicr. Abertawe at John. Finch. Yn lwcus. Pasfach dda, gywir allan gan Shannon Evans i lwybr Walclet. Walclet nôl at Bowen. Gwaith da gan Abertawe fanna, Finch yn gwythio adergleision yn ôl mwyn i Abertawe cael ei sharp nôl. Power at Owen. O flaen Owen, mae Olden. Mae Owen yn dewis mynd tu fewn, ond mae Miller yn glynu ati hi. Just bach o falle amynedd rili gyda'r bel yna. Abertawe yn neud yn dda iawn yn ennill y bel, ond wedyn nhw'n rhoi ei ffwrdd. Mewn i ail hanner yr hanner cyntaf, Billingham. Yr un gol na, wedi 12 munud gan Chloe Chivers yn dal i wahanu'r ddau dîm. Power, glyfer, at Olden. Olden, meddwl mynd i hun. A does neb yn anadlu'n drymach yn y lle yma na Amelia Falkings y golwr. Bydde honne di bod yn erchill. Cytuno, Olden yn neud yn dda, ergyd digon da, ond mae rhaid i'r golgeidfa neud yn well fan'na, Nick, oedd ddim angen falle panic fan'na. Owen, digwyddiad felly o bosib yn mynd i ail adfer hyder Caerdydd. Power, mae hyd dod fwy mewn i'r gêm i gadw'r pwysau ymlaen. Mae Cook di newid asgell a di honna ddim yn gweithio. Na, pêl syth, mae rhaid cael bêl ar ongl fan'na, oedd y bêl wastad yn mynd i redeg o allan, ond cyfle nawr i Abertawe, just i cael falle anadl bach ac i ail strwythuro y system. Fi ddim yn arbennig graig yn y gol a Cath yn chwaith, ond beth sydd yn anodd fan yw, mae bwtio reit o flaen hi. So mae'n neud yn rili anodd i Falkins, ond mae angen sicrhau wedyn bod y ddau llaw mae'n rhoi allan yn gryf. Fi'n gweld bod hi falle ddim gyda'r cryfder o fewn garddon hi, a dyna pam y cysylltiad wael ac ysgafn. Cook, dim thosedd. Fysa'r ffaith bod y cae yn lib di geid rhyw fath o wahaniaeth fan'na? Yn sicr, achos mae'r cyflymder mae fe'n mynd i bwtio off. Nw wedi pan ti'n taro'r bêl gyda bach o topspin fan'na. Miller yn cael ei chau lawr ac oedd hi'n bwysig iawn o safbwynt Caerdydd bod Lisa Owen yn ei chau hi lawr. Bêl nôl gan Walclet
At Chamberlain felly'r golwr yn y naill ben o'r cae a'r llall wedi cael i'w chwysfarach. Evans. At I chapten Power. Owen. Miller. Power eto, mae hi'n yng nghanol popeth. Captain yn ceisio arwain glw y siampl. Tafliad I Abertawe, fe gyma nhw hoi bach fan hyn. Ond ers y gol Cath, mae wedi bod yn llawn mwy cyfartal, yndi? Ie, di, tymod, a yna beth yw'r disgwyl, tymod, y broblem sydd gan Abertawe nawr yw trio neu lle manteisio a sgorio gol arall, neu maen nhw jyst yn mynd I gwahodd pwysau neu nhw, felly mae angen cydbwysio hynny, tymod, y gorau po gynta, os gewn nhw ail, wedyn mae Caerdydd yn gorfod mentro. John. Yn ceisio cael awr, da gan Walcott, twt ganddi. Chivers mewn yn galed ac yn gywir dim prosedd. Mae Chivers ni'n rhoi dim ohono fel. A John! A mae'n mynd heibio pawb. Oedd y gam sefyll beth bynnag. Oedd y gam sefyll beth bynnag. Ond Chivers eto wrth wraidd. Popeth da gan Abertawe. Wel, welon ni pas arbennig o dda nos Fawrth gan Marek Griffiths, bach yn debyg o'n ar yr ochr all. A mae'r un gweledigaeth fyna gan Chivers. Mae hwnna'n gair fawr. Diolch, Cath. Fi'n datblygu. Ond yn amlwg, yes, Stacey John Davies yn cam sefyll. Ond dyna'r talent sydd gan Chloe Chivers. Y cryfder yn y lle gyntaf, a wedyn y gweledigaeth, wedyn yn ychwanegol I hwnna, y techneg. Heb os un o'r chwaraewyr mwy o technegol yn y gyngrair, a mae jyst yn hyfryd, fel oedd Cath yn sôn cyn y gêm, yn gweld mae gallu hi wedi cynnyddu gymaint oherwydd mae wedi datblygu ffitrwydd hi. A nawr mae'n mwynhau y gêm, mae'n gwenu wrth chwarae. Sôn am y gêm yr yngwladol yma, oedd Phoebe Poole yn ennill I chap cyntaf nas diwetha, a arfer chwarae ar y lefel yma di ennill Cwpan Cymru efo Caerdydd i'w 2 blynedd yn ôl. Da gweld y cysylltiad yna'n cael ei bagu. Ie, hyfryd iddi hi fel unigolyn. Mae hi wedi penderfynu, tymod, mynd I chwarae yn system Lloegr mwyn gwella. A mae Rhian Wilkinson yn edrych ar y chwaraewyr yna I wneud y camau yna I gwella nhw I hunan. Felly ie, mae wedi cael ei gwobrwyo dwywaith nawr, fel, ar ail gap allan yn Albania. Cael yn cael ei ennill gan Cyrnoc. A wedwch chi be, mae'n adfosod yn cael ei rhoi yn erbyn Chloe Chivers. Wel, I fod yn deg, tymod, mae dros 5 munud yr hugain wedi mynd, o'n i'n disgwyl bydde hynny wedi dod yn yr eiliadau gyntaf, ond ie, rwystredigaeth wnewn I ddweud fyna. Ie, dyna rhan o'i gêm I ma angen I cywiro. Ti ddim moyn cymryd fel y bait yna allan o hi, ond ma angen I jyst chaneli bach yn well. Mae 10 gwaith. Mae hwnna'n disgyn, mae'n gam sefyll. Oedd Helen Evans ddim yn mynd I roi I golli'r cyfle I arlwyd y bel, ond I fod yn deg ddoth Fawkings yn dda. Di'r bas allan ddim yn dda, wedi rhoi ffin dan bwysau mae'r bel gan Olden. Olden mewn i'r cwrt! A mae dros y bar gan Helen Evans, ac oedd hwnna'n gyfle. Mae rhaid i'r gôl-geidwad cymryd cyfrifoldeb yna. Tymod, os nag oes neb yn gofyn am y bel, pa jyst taflu'r bel at nhw fel bod e'n tatos twym? Iesgyn, Dafydd. Ie. Ie, fydd Evans yn siomedig fan'na. Mae'n anodd, eto mae'n bwtio reit o flaen hi a chwarae teg. Fi credu Eli Lake, mae hi wedi wneud yn dda iawn yn y hanner awr agoriadol yma. Just yn y sefleoedd cywir, just yn rhoi'r pwysau. Ond mae fe'n anodd, cos weithiau ti'n teimlo fel, mae'r cyfle yn dod I fi, a ti'n gallu gweld hi'n ysgorio cyn bod y bel actually wedi cyrraedd. Mae angen just y pwyth yna I cadw corff ti dros y bel. O ganol cae, os ag am sefyll nagos mae'r Llyman yn aros lawr. Mae'n y gyfle fan hyn I Olden! Gwaith ardderchog gan y golwr. Fawkings, gwaith ardderchog, pwysau'n dal yna. Lisa Owen, allan at Billingham. Billingham yn meddwl mynd I hun. Tacl bwysig gan Caitlin Williams. A'r bel yn torri'n rhydd yn y diwedd I Deacon. Ond tasa honna di mynd I fewn. Fasa wedi gallu bod yn ddadleuol iawn. Gwni olwg ar hynny'n y man, mae'n siŵr. Falle bod Spectol Cath Morgan yn chwarae tricks to, ond I fi'n... wrth gwrs bod hi. Wrth gwrs bod hi'n cam sefyll. Wrth gwrs bod hi. Na, bys ni'n gweud mae'n moddfedi os bod hi. Oedd edrych o bod hi amser I redio yn dda I fi. Ond arbediad, chwarae teg gan ystyried y camgymeriad o Fawkins sy'n gwneud cwpl o munudau nôl, ddim yn chwarae ar ei feddwl hi. Chivers.
Mewn y chwilio Miller. A da ni'n agosau at yr hanner awr. Noah Bushby o bosib yn mynd i deimlo chydig bach yn hapusach. Ac, wel, Izzy Taylor yn dechrau edrych ar ei horiawr yn barod wrth ei bod yn mynd fewn ar yr egwyl. Ydy o'n benderfyniad rhyfedd i Bushby gychwyn nawr? Mi oedd y rheolwr wedi penderfynu gadael wrth gwrs, ond ydy'n gêm rhyfedd i roi fo angofal i dîm? Wel, ydy, yn sicr, gêm pwysig ar tymor, ond wel, pam ddim. Mae wedi bod yn glwm gyda'r tîm am flynyddoedd, tîmio ieuenctid, mae'n nabod y chwaraewyr yn dda, mae'n nabod y system, mae wedi gweithio dan Derfynol, so pwy arall, rydw sydd ddim yn mynd i roi fe, ond fi'n siŵr yn amlwg bys fe'n cyffroes, ond yn teimlo'r pwysau ychwanegol o heddiw. Mae'r rhai bod Ian Derbyshire gyhoeddodd bod o'n mynd i adael, mae o wedi penderfynu. Mae'r rhai bod o wedi penderfynu bod o ddim am aros, mae yna ddwy wedi aros lawr. Mae nhw wedi taro mewn i'w gilydd, Nick, mae'n rili wael i fod yn onest. Yn ddamweiniol gan y ddwy ohonyn nhw, ond gath y ddwy ergyd clatio'n wael fan'na. Deacon ath mewn efo Evans. Gas, chwarae teg. Ac rhagor o chwaraeon i ddod y clwb rygbi Caerdydd yn erbyn y gweilch nos Wener. Yn rhaglen i ar S4C yn cychwyn am hanner awr wedi 6 nos Wener nesa. Ac yr un gol na gan Chloe Chivers yn dal i wahanu'r ddau dîm. Ac oedd wedi sgorio yn erbyn bob clwb gyda llaw y tymor yma, heblaw yn erbyn Caerdydd. Nawr mae wedi sgorio, hyfryd. Ac yn nofio mewn gorfolet. Ti'n sôn o blaen Nick am datblygiad y gyngrair a chwaraewyr fel Phoebe Poole yn dod trwyddo. Mae angen canmol y penderfyniad gan Cymdeithas Pêl-droed pan nethon nhw ail strwythuro, achos mae'n cymryd amser i cryfhau, a mae'r gyngrair dal yn cryfhau, ond pa mor hyfryd yw i weld y datblygiad, y gwelliant pob blwyddyn yn y safon, y ffitrwydd, faint o staff sydd yn glwm nawr, mae fe llawer fwy proffesiynol. A fydden nhw edrych eto, fi'n credu maen nhw'n mynd i lawnsio cynllun newydd nawr ar gyfer y cyngor yma ac ar gyfer pêl-droed merched a menywod yng Nghymru dros y haf. Felly datblygiad i bob lefel o pêl-droed merched yng Nghymru. A ferchog, ar hyn o bryd, mae Evans a Deacon ar yr ystlis yn aros i mi cyfle i fod nôl. Mae hwnna'n bas fach wedi hanelu tuag at Owen. Pawb wedi disgwyl falle i'r bas mynd ymlaen at Olden, a mae hynny wedi rhoi Abertawe dan chydig bach o bwysau. A Lisa Owen fydd yn cymryd y tafliad. Merched Abertawe yn honni taw nhw. Dylai fod yn heiddi cael y tafliad fan'na, ond y dyfarnwraig yn angytuno. Abertawe yn neud yn dda, gythio adael gleisio nôl to, chwarae teg i'r hanner. Gwaith am ddyffynol dda. Cook. Yna'n wesur. Asgell bella yna. Meddwl mynd i hun, falle mae'n gallu mynd o'r pellter yna. Y cyffyrddiad yn gwir o'r bêl oddi wrth Billingham. Power. Y ddwy oedd oddi ar y cae wedi dod nôl. Deacon ag Evans. Dyfarnwraig wedi angofio nhw am yr ail dro. Ydy pethau'n gil yn y chwarae yma? Wel mae Abertawe yn dwfo, mae gyda nhw'r pip yn y cefn, nhw weithiau yn cwmpo i 6, achos mae Miller yn gwneud llawer o gwaith am ddiffynol i helpu Lucy Finch. Ond mae Caerdydd yn hoffi i roi llwyth o chwaraewyr ymlaen gyda'r chwarae tybedd, ond ar hyn o bryd mae angen jyst bach fwy o ddyfnder i sicrhau bod nhw'n gallu jyst tynnu chwaraewyr Abertawe allan o syfleoedd nhw a creu'r bylchau. Mae yna garden felen fan'na yn cael ei dangos i Eli Lake am y drosedd yna, achos mi oedd Cynnar di gwneud yn dda chwarae teg, ac oedd hi'n fasedd gwbl bwriadol. Yn mynd dweud, oedd e'n synigaidd iawn, ti'n modd. Oedd hi'n gwybod yn iawn, gosh, sy'n neb yn gallu dadle yn erbyn hynny. Ac ambell i un o chwaraewyr Caerdydd yn cymeradwyo bron yn sarcastig bod y dyfarnwraig wedi penderfynu o'r diwedd rhoi rhywbeth o'i plaid nhw a rhoi carden felen. Mae hwn yn gyfle da a mae Cook uwch y bêl yn baratoi i'w chymryd i. Fydde fe'n amser da i daro nôl, maen nhw angen gol
Cwp at y postyn pella. Mae'r golwr yn gyd yn dda am yr eildro. Fawkins a ffwniad cadarn allan. A os a honna di bod yn bas gywirach, os yna gyfle, mae Power yn rhoi fi no fewn. A mae Fawkins yn ei gadael i. Jyst angen diogelu y bel na gynnu, tymod. Maen nhw'n trio'n galed, ond ys dim cywirdeb yn y bel olaf na, Nick, tymod. Mae'r bel jyst yn mynd, tymod, mewn i wagles, ys neb yn mynd i medru cyrraedd. Felly ie, mae'n jyst angen tacluso fi'n credu ar y bel olaf o'r ddwy ochr fi'n credu. Hoffwn ni wedi clywed beth o sylwad chwaer Hannah Power fanna, Katie Sherwood, sy'n sylwebu yn Saesneg i ni heno. Billingham, dal i frwydfa ar weithio'r holl ddysegwyn o'i chwmpas i. Mitchell, dan bwysau, penderfyniad yn erbyn Billingham. Mae Mitchell wedi gwneud yn dda. Do. Mae chwarae teg ddi, mae'n dyblu lan gyda Finch. Mae wedi achub Abertawe fwy nag unwaith pan awma. Chwarae teg gyda'i gwaith. Ac yn y fuddugoliaeth yna yn y Wrexham, hi oedd seren y gêm. Nath i gadw blaenw i'r Wrexham yn dawel. Ie. Yna pan oedd hi hangen ni. John. Y bel gan Cynnog. Cynnog at ei chapten eto Power. Tu allan i Power. Mae Owen mewn bas dda o flaen Owen. A mae Owen yn mynd heibio Finch yma Finch. Yn benderfynol i bidio gadael hynny ddigwydd a mae'n arbedegyg gornel. Abertawe yn gweithio'n galed Cadw, jyst hwnna'n ddisgrifio da o'i perfformiad nhw? Wel, jyst o ran Owen fanna, oedd hi ddim hyd yn oed yn edrych fel bod hi eisiau'r bel na. Tymod, Abertawe, chwarae teg, gweithio'n galed, ond mae rhaid cael fwy o hyder yn Owen fanna, oedd hi ddim hyd yn oed yn disgwyl i'r bel yna cael ei ennill. Felly, ie, Sean fanna, really, o ran hi, ond Finch yn un dda. Owen di ennill Cwpan Cymru 5 o weithiau. Fawkins mewn i'r 10 munud ola o'r hanner cyntaf. Shivers, gol hi gwahanol rai dîm. Mae'r gec yn cael ei roi am y ddosau gan Helen Evans. Oedd Shivers ar ei ffordd yn doedd? Chwarae mantais. Chwarae mantais. Mae hwnna'n jyst yn spoiler game. Dyna reolau, Nick. Os oes fantas, chwaraewch e. Mitchell. Vic. Cyfle i roi hon i mewn. Gormod arni hi a mi oedd Maisie Miller di symud mewn i safle da. Ac mae Cook di symud o'r chwith i'r dde am y tro. Mae hwnna'n fler. Syth at John. Di hangfa bach fanna. Y bel gan Wocled, mae hi yn colli'r bel wedyn. Mae hyn yn fler gan Caerdydd. Mae gan Miller. Miller, pasiad ymyl o Cwr Cosby a Deacon. Billingham yn ôl yn penderfynu bod angen help. Mae'r ddau dîm yn wallus ar hyn o bryd. Ie, Deacon angen sicrhau bod hi'n edrych rôl y bel fanna. Nath hi ddim hyd yn oed check o ysgwydd i gweld pwy oedd gyda hi. Felly, geith hi stŵr fori gyda fi. Dwi'n falch bod fi'n mynd gyd i'n byd o le hyd yn hyn. So ti heb gweld y llyfr, mae wedi bod yn sgwennu nodiadau lawr fanna. Mae enw Gwenna'n lawr, dipyn mwy na Nick. Ie, dim byd yn newid fanna. Mae'n siŵr bod yna bennad i Nick. Mae'n rhaid i 10 munud o fi'n edrych y bethau Caerdydd yn mynd i fod yn gyfforddus. Mae'n wedi mynd ar ei holi a maen nhw yn dod nôl a mae Cynnog yn gobeithio fydd y bel dda gan Owen. Fan hyn y bel mae Cynnog yn bron a'i chwrfa hi, ond pwy sy'n eto Mitchell. Da ni wedi chanmol i am fod yn y lle iawn ar yr adeg iawn. A mae yna dlosedd yn cael ei rhoi. A mae yna garden yn cael ei dangos i Elisa Owen. A hwnna'n cael ei dangos am, mae'n siŵr, dlosedd gwbl fwriadol, ynddo? Ie, rwy stradigedd yn y chwarae fanna, ond unwaith eto gall Abertawe dadle fan hyn, bod oedd mantas gyda nhw. Mitchell yn neud yn dda iawn, chwarae teg iddi unwaith eto achub Abertawe. Ond synigaidd rili o ran trosedd fanna sy'n angen. Beth byswn ni'n gweud o ran Abertawe, nhw angen sicrhau bod nhw jyst yn darllen y chwarae bach yn well. Mae amddiffynwyr Caerdydd yn hoffi roi'r pêl yna mewn tu nôl achos mae gymaint o gyflymder gyda nhw. Ond pan does dim pwysau ar y pêl, mae rhaid nhw synhwyro hynna a wedyn jyst disgyn oddi ar y chwarae o ble maen nhw. Jyst cwpl o fetrau i helpu hunan i llenwi'r bwlch a wedyn Fawkins gyda safle dechrau bach yn uwch.
Tawliad i Abertawe yn bach o ddiffyg cyfathrebu fanna rhwng Lisa Owen a'i chapten Hannah Power. A'r canlyniad ydy tafliad i Abertawe. Finch i gymryd y tafliad. Gynto'r Met. Un o'r chwaraewyr fydd yn chwarae am y tro ola heddiw. Wrth ni agosau at y 5 munud ola. Fy'n ychydig bach o amser ychwanegol. Mae yna un y ddau anafiadau wedi bod. A dyma'r llall sy'n chwarae am y tro ola. Hael braf. Ie. A yna Garden fach fanna'n deud diolch. Diolch i'r ddwy chwaraewraig efo Abertawe. A mae Steph Turner ar y fainc hefyd yn un arall sy'n chwarae os daw i mlaen am y tro ola heddiw. Cook. Gallwch chi weld rhwystredigaeth yn ymarweddiad chwaraewyr Caerdydd. Maen nhw wedi cael cyfnodau a chyfleon i reoli'r gêm yma. Ond ers ildio'r gol na, Abertawe yn geben nathon nhw'n erbyn Wrecsam bythefnos nôl. Gweithio yn galed iawn iawn, Billingham. Power. Mae ddealltwriaeth dda weithiau rhwng Power ag Owen. Finch at Williams. Lawr y canol o Deacon mae rhi agos at Chamberlain. Jyst yn gwastraffu meddiant. Ti'n modd, digon o opsiynau fyna. Jyst angen bach fwy o gywirdeb gan Williams fyna. Sbiwch mor sydyn na chwaraewyr ganol cae. Abertawe mewn. Lec o ddato yna. A bel yn nôl pellach glywed yna. O fan hyn sgorio ddi yn erbyn Wrecsam. Mae'n cael y bel yn chwilio am John! Hannah Power yno. Mae Lec di aros lawr. Chivers yn casglu. Lec ddim yn edrych yn gyfforddus allan o'ch darlun chi ar hyn o bryd. Ond mae wedi aros lawr. Ond oedd hi'n bel oedd yn gwahodd y blaenwyr yn doedd. Wel, hi dechreuodd y symudiad trwy darllen y chwarae i dod mewn i roi pwysau ar Lily Billingham. A wedyn, just angen cyfathrebiad. A just bod chwaraewyr Abertawe yn codi pen nhw, so maen nhw gyd yn ymwybodol. Fi'n mynd i wneud y rediad mewn i'r post yn agosach. Fi'n mynd i tynnu nôl ti nôl mewn i'r post yn bellach. A fi wedyn at y penalty spot yn lle, bys ni'n gweud falle Stacey John Davies yn wneud y rediad anghywir fan'na, jyst yn tynnu'r sylw i ffwrdd o Miller. Ond ti methu cwyno pan mae rhywun gyda'r awch yna i fod yn y Cosby a moyn sgorio, ond just darllen y chwarae bach yn well. Anodd dweud beth sy'n bod o ran yr anaf, achos ni gweld yr ail chwarae cwpl o weithiau, Nick, ond mae'n anodd i dweud. Llithro, neb ar ei chyfili. Na, a fi ddim cweit yn gallu gweld o fan hyn, ti'n modd paron efo ffigwr nhw bosib, neu'r pen glin sydd wedi glanio falle yn wael, ond mae'n bryderus yn sicr. Wel, mae Chivers wedi bod yn amlwg mewn sawl agwedd o'r chwarae. Ti'n modd, mi oedd hynny yn Garden fel e. Dyma beth mae Cath wedi dysgu, Chloe. Wel, fel am ddyffynweg, ti'n iawn Gwen, achos fi o'n i'n ffili taro bel fel mae hi yn. Os dim lot o chwaraewyr yn gallu taro bel fel hi, chwarae teg, fel wedys i ar unrhyw lefel. A fydd e'n diddorol i weld, achos o be fi'n credu, mae Wilkinson fan hyn hefyd, chwarae teg hi a Ingle wedi gwneud y taith hir fi'n siŵr bod nhw'n blynedig ar ôl chwarae neithiwr i fod fan hyn. A ys dim am heiath am y talent sydd gyda Chloe Chivers, mae just am gallu meddyliol hi, seicolegol hi, os bod hi moyn chwarae ar y lefel uchaf oll, a ydy hi'n gallu cadw pen hi. A'r cred yn hi ei hunan. Ti'n modd, y safon y chwarae, mae'n ferch sydd ddim yn ddi-hyder. Ti'n modd, y persona fan hyn ar y cae. Os ti'n nabod i'n dda, mae dim lot o hyder dyddi yn hi ei hunan. Diddorol mae Ellie Lake ar ei thraed o leia, a mae yna olwg wedi am ddod nôl i'r frwydr. Agosau at 2 funud ola yr hanner, ac mi fydd yna ragor o amser i'w ychwanegu wrth gwrs. Ond Izzy Taylor, wel beth oedd hi mewn i reoli yn dilyn Jamie Sherwood yn mis Mai y llynedd. Gadwodd i Abertawe yn ddigiro tan ddiwedd y tymor. A nawr mae wedi llusgo'r tîm i Rownd Derfynol Cwpan.
A mae wedi bod yn brynhawn pan byddwn ni'n trafod, dwi'n siŵr, gyfraniad Siarad Capent ar y ddafarnwraig. Bowen, dan bwysau da gan Deacon. Deacon nôl at John. John unwaith eto yn y canol. Mae Maisie Miller wedi bod mor aml, ond di'r bel wedi charaddu fel oedd yn dymuno i wneud. Cic gornel. Cic gornel. Na, mae Maisie Miller, mae'n mor weithgar, a y bel yna, yn hedfan dros ei ffen. Dwi ddim yn tala chwarae teg iddi, ond dim ond un falle chwaraewraig sydd yna. Mae angen falle fwy o crysau gwynion fi'n credu yn y cwrt 6 fan'na pan mae'r crisiadau'n dod i fewn, ond 3 munud o amser yn cael ei ychwanegu. Dyna sy'n cael ei gyhoeddi. Chydig eiliadau'n gynnar o safbwynt y cloc, ond mae Chivers di dangos yn barod fel y gall hi roi Cerin Chamberlain ar amddiffyn dan bwysau. Mae John yn rhedeg ati hi ac yn dewis yr un fer a mae nôl at Chivers. Chivers at y postyn pella, bron iawn a chyrraedd Jessica Williams. Gewch chi ddim well bel na hynny. Gewch chi byth well bel na hynny. Mae rhaid i chwaraewyr Abertawe wneud yn well fan'na. Dyw Chivers methu wneud unrhyw beth yn well na hynny, ond roi'r bel tua'r postyn pella fan'na. Mae'r merchyn yn gwybod beth sy'n dod. Maen nhw jyst ar yr ongl anghywir, Nick. Tymod? Fel da chi'n dweud, efo Chivers, da chi yn gwybod beth sy'n dod. Jyst yn teimlo'n rhoi stradegaeth dros hi. Mae hi'n neud y peth cywir ar sneb allan. Pas da o'r cefn i lwybr Michaela Cook. Yn brasgamu mewn, mae Olden, mae angen pel dda ac unwaith eto pwysau yna di Mitchell. Billingham. Gwaith da gan Abertawe. Fi'n siŵr bod Izzy Taylor yn falch iawn o'r ymdrech mae Abertawe wedi wneud, Nick, ond mae dal hanner at gêm arall i fynd, a mae Caerdydd fel yr arfer yn dueddol o cryfhau yn yr ail hanner. Felly, y gwaith caled nawr, mae rhaid i Abertawe yn feddyliol ac yn gorfforol aros yn y gêm yma. Ac oedd hi'n cael cip ar Billingham fan'na. Mae hi wedi bod yn dawel. Mae di, cytuno. Ie, mae di. Achos mae Billingham yn gallu, newid gêm ar geiniog, mae rhaid dweud. Yn sicr, mae hi'n gyn aelod o Academi Coleg y Cymoedd. Fi wedi dysgu Lily am blynyddau, a mae mor dylentog. Ond ie, heddi mae Abertawe wedi wneud ei gwaith cartref. Chivers. O, mae'n heriol. Ond oedd Miller yn fodlon mynd ar ei hôl i. Chamberlain yn ei chlirio hi. Allan gan Mitchell. Finch. Sal. Penderfyniad anghywir. Mae angen mynd ar tu allan fan'na. Ar bel at Olden. Mae hwnna yn drwm am y gyfle arall. Mae Deacon a Miller i Abertawe di bod yn fodlon rhedeg ar hedeg. A mae gymaint o beli di bod yn ddim digon cywir. Na, cywirdeb yw'r broblem fan'na, a just edrych ar ôl y bel. Mae Maisie Miller fel arfer mor dechnegol gywir, ond just ddim quite yn gyson fan'na yma. Capten Caerdydd, Hannah Power. Sbiwch ar Miller yn gweithio'n galed, roedd hi dan bwysau. Ac sbiwch maen nhw'n gwasgu. Mae'n mynd i fod yn anodd. Mae Caerdydd yn mynd i fod gweithio am be bynnag maen nhw wedi gael yn yr ail hanner. Chamberlain. Digwyddiad ola, hanner cynta. Gychwynnodd mor greadigol i Caerdydd yma'r ferch yma. Efo gol gampus a'i thalent yn amlygu hun. Wedi'i rhoi Abertawe ar y blaen. Camgymeriad gan Cerin Chamberlain yn y gol i Gaerdydd. Mi fydd Izzy Taylor yn hapus. Mae yna waith i wneud gan Noah Bushby. Fe drafodwn ni'r cyfan pan ddwch chi nôl ato ni ar ôl yr egwyl.
Croeso nôl ato ni Rownd Derfynol Cwpan Bute Energy sy'n fyw ar S4C prynhawn yma ar eilirch sydd yn hedfan ar hyn o bryd. A nath hwnna hedfan mewn gan Chloe Chivers. Un gôl yn unig sydd yn ddi ar hyn o bryd, ond y ddau dîm wedi cael eu cyfleoedd ers y gôl agoriadol yna. Ond chwaraewyr Abertawe sydd yn gwenu ar hyn o bryd. Mae Gwenan Harris a Iona Williams wrth fy ochr i. Iona, be nesti o'r hanner cyntaf yna? Oedd hi'n hanner cyntaf cyffroes ofnadwy ni'n meddwl, ond dwi hefyd yn meddwl bod Abertawe yn heiddi bod ar y blaen. Mae'r amddiffyn wedi bod yn gadarn, maen nhw wedi gwneud beth yn angen i wneud i gadw Caerdydd i ffwrdd. Felly, gol yn ffantastig, dweud. Wel Gwenan, gadewch i ni weld y gôl yna eto. Oedd hon yn dipyn o ergyd gan Chloe Chivers ar ei throed chwych. Ond os yna gwestiynau mis i ni ofyn o Cerin Chamberlain yn gôl Caerdydd? Yn sicr, fi'n credu ti'n methu mynd heb cwestiwn i hi. Sa'n deall pam bod hi'n dod allan. Mae'r bil yn crymanu tipyn bach, ond dim gymaint. Ond mae jyst yn cam ddarllen y hediad y bil. Ond bys ni hefyd yn cwestiwn ni, awch chwaraewyr Caerdydd i cael Chloe Chivers lawr. Os mae un chwaraewraig yn y gyngrair yn mynd i gallu seithi a cael ei mewn o fyna, fi ddim yn teimlo fel bod hi yn seithi. Fi'n meddwl mae jyst yn rhoi yn nôl mewn i safle a ti gato post yn bellach. Mae wastad cyfle cael ei mewn. Ond mae angen cael lawr gyda bach fwy o pwrpas a cyflymder. Ac o'n i'n gallu gweld, fi'n credu, oedd Billingham, oedd Michaela Cook, jyst yn loncian draw. Ti'n chwarae mewn Rownd Derfynol, mae angen bach fwy o cyflymder fyna i helpu wedyn Chamberlain. Ond chwarae teg, cymryd dim byd i ffwrdd o Chivers achos oedd e'n gol arbennig dda. Tipyn o ergyd gan hi. Wedyn ni, Iona, o ran Caerdydd, maen nhw wedi cael eu cyfleuon nhw. Oedd y foment yma, Mackenzie Olden, ond wedyn ni Amelia Folkens yn gôl Abertawe. Wel, oedd yr eilirch yn lwcus gyda hon. Roedd i chydig o smonach o honno, dod. Yn y heini, ti'n cymryd yr ergyd a ti'n troed y gefn, a ti'n just meddwl, sgwini beth ddigwyddodd, ond oedd hi'n lwcus iawn i gael ei troi. Bod y bel di taro'r postyn ac dod yn ôl iddi hi. Nath i lan wedyn, chwarae teg, mae cwbl o weithiau, mae wedi cael gofyn mewn i'r chwarae a mae Caerdydd wedi cael llawer o cyfleoedd nag nhw. Ond dwy waith mae wedi gwneud arbediad dda iawn. So nath i'r cangwiriad ar dechrau. Bys ni'n cwestiwn i chwarae teg, falle jyst y dŵr sydd ar y llawr, falle oedd hi wedi camddeall hefyd, ond mae wedi gwneud lan ers ni. Chi'n gweld ni fyna ar y trôn fan hyn yng Casnewydd. Ysio ni sôn am Stacey John, Iona, nawr. Dyma fydd i gêm ola hi i Abertawe. Mae'n ymddeol ar ddiwedd y tymor. A mae wedi bod yng nghanol symudiadau ymosodol Abertawe heddi. Mae Stacey John yn chwarae allweddol i Abertawe. A fel bob tro da ni'n siarad am Abertawe, mae'r enw Stacey John yn dod i fewn i'r sgwrs. Ond mae wedi gwneud i job yn yr hanner cyntaf. Mae wedi bod yn boen i Caerdydd. A beth sy'n ddiddorol di, mae nath i gychwyn i gyrfa fe Abertawe nôl yn 2013 yn erbyn Caerdydd. A mae'n gorffan i gyrfa heddiw yn dod eto yn erbyn Caerdydd. A gyrfa fyny, mae pethau mynd y ffordd mae hi isio. Mae wedi bod gyda'r clwb am 14 o flynyddoedd. Gewn ni weld os mae'n llwyddo i gael gôl yn yr ail hanner. A Gwenan, fel i ni'n disgwyl mewn Rownd Derfynol rhwng Abertawe a Caerdydd, mae wedi bod yn gorfforol ar y degau, mae'n deg i ddweud. Ydy, tanllyd iawn. Fi wedi syni taw ond 2 cadw melyn fi'n credu sydd wedi bod. Mae rai o'r chwaraewyr fyna Murray yn sicr yn ffodus dros ben. Fi'n credu oedd Charlotte Carpenter ar y dechrau jyst moyn cadw llif y chwarae. Ond weithiau fel dyfarnau, mae'n rhaid ti actually wneud bach o standpoint. A ers bod i wedi cael gadlu cwbl fe, mae wedi gweld, mae rai fi cael bach fwy o reolaeth ar y gêm yma a rhoi cwbl o'r cardiau allan. Ni'n disgwyl a ni moyn gweld yr ochr corfforol, achos mae'n golygu gymaint, ond mae angen hefyd sicrhau diogelwch y chwaraewyr. Yn bendant. Wel, fel o'n i'n sôn cyn y gêm, mae wedi bod yn wythnos fysi i dîm rhyngwladol Menywod Cymru. 2 gêm yn erbyn Albania, 2 fuddugoliaeth i dîm Rhian Wilkinson, a mae cyn ymosodwr Cymru Helen Ward yn cadw cwmni i Nicky. Diolch, Sioned. Helen Ward, it's wonderful to have your company once again here on Scorio for the Women's Welsh Cup final. Swansea going in ahead at the break. It's a really competitive first half between both sides, but the Swans will be delighted with that, I'm sure. They will, yeah. I think Cardiff probably started just about the better in terms of possession, but didn't really create anything too much of note. And then obviously a wonder goal from Chloe Chivers. I'm going to give her the benefit of the doubt. Do you think it was? I've seen that left foot in action very close up, and for me, I think she's gone for that. So yeah, fantastic finish from her.
Cardiff obviously having an opportunity that almost squirmed in as well, but a really competitive first half. But as you said, Swansea will be delighted. Yeah, I have been looking forward to asking Chloe Chivers after the game whether that was intentional. I'll tell her you said yes, it was. I have to ask you as well about Cymru and Albania this week. Two really, really positive results that take us to the top of the group. Yeah, this week was all about getting 6 points, and that's what the team's done. I think there'll be areas of the performance, particularly on Saturday, that the team won't be so pleased with, but it's a difficult journey to make over to Albania. The pitch wasn't the best. I know there were some issues pre-game with a certain area of the pitch, but to get the 3 points, get out of there and be ready for June, they'll be delighted. How important, though, to get two consecutive victories like that? Yeah, massive, but also I think 2 clean sheets as well, which is something that we've struggled to get in recent months, and probably over the last 18 months or so, it's been really tough to get clean sheets. So yes, it's Albania, but you can't take any game for granted, and they've scored goals already in this group, so to keep 2 clean sheets is really positive, and they'll be ready to go on to the last 2 qualifiers. I want to ask you as well, Helen, about Phoebe Poole. 3 years ago, she was here playing her part for Cardiff City in the Welsh Cup final. To see her this week making her international debut against Albania, I mean, that's just fantastic for women's grassroots football here in Wales, all the way up to the top. 100%, yeah. I said inside before the game that this is becoming a real pathway towards the national teams, and okay, there's no senior internationals currently playing within the Adran, but seeing players that have played in there and then go on to make their debuts is a wonderful advert, and it will give the girls out there today, but every other team in the league as well, give them confidence in, one day that could be me. And yeah, credit to Phoebe, she's been brilliant, and she had a couple of really good appearances. Helen, diolch yn fawr iawn. Enjoy the second half. Egwylfer sy'n nesaf gyda ni rwan, ond dewch yn ôl ato ni ar gyfer yr ail hanner rhwng Abertawe a Caerdydd mewn cwpl o funudau.
Croeso nôl ato ni, croeso I Casnewydd ar gyfer Rownd Derfynol Cwpan Bute Energy. A mae Caerdydd ar ei hôl hi o gôl I ddim yn erbyn Abertawe. Diolch I gôl arbennig Cwpan Cymru. Os na ffordd nôl i'r adar gleisio. Reit, ni'n barod I fynd ar gyfer yr ail hanner fan hyn, felly nôl a ni nawr at Gwenan, Cath a Nick. Diolch Sioned, dim newid yn y naill dîm na'r llall ar gychwyn yr ail hanner yma. Hanner y gwaith wedi gyflawni gan y tîm mewn gwyn a di. Ac i'ch atgoffa chi, pe bai hi'n gyfartal ar ôl y 90 munud, dim amser ychwanegol, syth I gicio'r smotyn. A mewn tymor lle mae yna ddrama di bod mewn gymaint o gemau ar sgorio. Syna chi ddim y gallai hynny ddigwydd. Ond digon o amser. Lic, dim trosedd. Ymlaen at Deacon, y tu allan I Deacon mae John. Bel tu ôl I bawb. Oedd Chivers yna ag eto mi oedd Miller yna. A mae'n gic gornel. Chivers yn gweithio. A cael ei chau lawr gan Olden. Ie, gwaith da gan Chivers fyna. Abertawe jyst wedi dod allan o'r blocs nag nhw. Fel y cychwyn cyntaf, maen nhw eisiau trio parhau I roi y pwysau ar Caerdydd. Y broblem yw, Nick, os nag nhw'n sgorio ail gol, mae Caerdydd wastad yn mynd I credu a cael hyder yn nhw I hunain dewn nôl mewn i'r gêm yma, a fi yn credu wneith hynny ddigwydd. Chydig bach o newid, Miller nid Chivers yn cymryd y gic, a mae'n disgyn I Chivers. Dyma pam falle! Ac mae wedi cael ei rhoi mewn eto! Ac mae Amy Deacon di dyblu mantes Abertawe am gychwyn i'r ail hanner. Y tric o symud Chivers o fod yn gymerwr y gic I dderbynnydd y gic wedi gweithio. Nawr mae gan Caerdydd fynydd I ddringo. Sioc, Caerdydd dim, Abertawe 2. Glyfar iawn gan pwy bynnag sydd wedi gwneud y penderfyniad yna. Neb yn pigo Chivers lan tua'r post impella fyna. Amy Deacon, mae hi'n rhif 9 go iawn yn y fan ar lle yng nghanol y gôl I sicrhau am y tro cyntaf bod hi'n brwyddo'r bil. Disgybl coleg y cymoedd felly neu yn sicr cymryd clod am hynny. Diolch yn fawr. O'n i'n gwybod oedd yn atod. Hoffwn ni wedi gweld camera ar gwyneb Cath a'r gwyn oedd gyda ni pan nath Amy Deacon sgori fanna. Ond chwarae teg, mae ti canmol. Symudiad y ddwy chwaraewraig, Deacon a Chivers, jyst I bod yn effro i'r bil, ond wedyn rhoi cwestiwn I hefyd Caerdydd o ran pan ti'n amddiffyn Cornelia, ti'n mynd woman to woman te, un yn erbyn un y tro yma. Cyfrifoldeb chi yw'r chwaraewr yna, so mae Kenzie Olden yn colli Chloe Chivers, oedd wedi dod rownd y cefn, a wedyn neb yn rhoi Deacon o dan unrhyw pwysau, a mae'n gorffeniad hawdd wedyn I hi, so gwaith da gan Abertawe, ond fydd Caerdydd yn cwestiynu gallu nhw I hunan yn sefyllfa yna. Wel, os di Caerdydd am gael rhywbeth allan o'r gêm, mae yna ail hanner i'w gofio o'n blaenau ni. Power yn taro ymlaen at Helen Evans. Sbiwch eto, mor galed. Mae Abertawe yn gweithio, mae Chivers, y tu allan I Chivers, mae Miller. Mae Chivers nawr yn canfod Miller. Fe amserodd i'r pethau berffaith! Ac mae'n dair I ddim! Ac mae'n chwalfa! Ac unwaith eto, Chivers wrth waraidd y cyfan. Ond pwy allai fod wedi darogan y fath gychwyn i'r ail hanner? Gwrandwch ar hyn. Caerdydd sydd wedi ennill y cwpan am y 4 flynedd diwetha dim. Abertawe sydd heb ennill ers 8 mlynedd tair. Ie, chwarae teg, Chivers a Deacon fyna, ddwy ohonyn nhw yn sicrhau bod nhw'n ennill y bêl nôl ar yr hanner. A wedyn Chivers yn torri. I fod yn onest, Nick, mae pawb ofn Chivers pan mae hi'n dechrau carlamu. Pawb yn symud am y nôl, yn lle bod yn ddewr a tynnu ddi lawr, jyst na unrhyw beth I stopio ddi. Pas ffantastig I Miller, a Miller chwarae teg yn ddigon cadw ei ffen I rwydo'r bêl I gornel dderwyd. Mae'n gorffeniad campus. O'n i'n meddwl, come on, mae gen ti fwy o le I fynd â hwnna ymlaen a falle ti ergydion rhy gynnar. Ond na, mae'r cywirdeb ar yr ergyd yn un wych. Mae'n cadw yn isel sy'n wastad yn anodd I gol-geidwad. Ond eto, bydd Caerdydd gyda marcau cwestiwn o ran y ffordd fyna, achos oedd yn 3 yn erbyn 2. So dal dyn nhw digon o mantais o ran y chwaraewyr. Ond Hannah Pow yn cael ei tynnu allan, hi sydd wedi bod yn chwarae ar y dde o'r 3 yn amddiffynol. A wedyn yr amddiffynraig canol wedyn Evans yn dod draw y meddwl, actually, mae Chivers yn mynd I hun. Ond safon Chivers I roi'r pas bach nôl mewn. Mae angen ymateb
Mae'r bel yn disgyn yn y cwrdd cosbi, mae'r lliman yn codi. Ond be di gwerth sgwrs hanner amser i hwn? Pa mae hynny'n digwydd ym 5 munud cyntaf yr ail hanner? Ie, a gallwch chi gofyn y cwestiwn o fe, beth oedd sgwrs hanner amser Abertawe chwarae teg? Ond mae rhaid i Abertawe nawr cadw disgyblaeth, sicrhau bod y nedau yn agos, pawb i parhau i weithio'n galed. Beth yw cymeriad Caerdydd? Beth yw'r cymeriad? Ydyn nhw'n fodlon, trio gweithio yn fwy galed falle na Abertawe? Un gol oedd Caerdydd wedi ildio ar y daith i gyrraedd y rownd derfynol yma. Di sgorio 4 gol ar hugen, ildio 1, a maen nhw wedi ildio 2 mewn hanner 100 munud. Bowen. Mae rhaid i Gaerdydd fod yn fentrus nawr. Walklet. Sbio eto, Abertawe yn gwneud bywyd mor galed. Y capten Jessica Williams oedd fanna, y bel at Billingham. Bowen. Cook yn gorredig honna. Ie, fi'n credu wneud 2 beth digwydd fan hyn. Naillai wneud Caerdydd colli penne, a taflu dwylo yn yr awyr, a falle, methu falle ddod yn gytun i ffeindio ffordd o ddatus y broblem, neu fe ddewn nhw'n ôl mewn i'r gêm. Felly, mae'r 20 munud nesaf mor bwysig. Wel, fydd e'n diddorol i gweld hefyd beth maen nhw'n neud o ran y system, achos mae'n rhaid i jyst mynd amdani nawr, well colli gan 4 a gwybod bod chi wedi newid rhywbeth a rhoi taflu popeth yn lle jyst cadw fynd. John. Defnyddio'i phrofiad. Nôl at Mitchell. Nath y capten lawr y fanna, mae'n edrych ar y ddyfarnwraig sut yn y byd na ges i gic yn fanna. Bel yn cael ei hennill gan Evans. O, mae yna rhywbeth pwyllog hyderus am chwarae Abertawe. Mae Bowen yn mynd, o mae John yn gynt, a mae Stacey John yn arafu'r chwarae. Mae'n creu y lle. Yn y gyfle fan hyn eto i Deacon. Deacon yn mynd, a sa'i di codi hwnna'n uwch. Ie, cytuno, yn dechnegol fanna, Amy Deacon chwarae teg, jyst yn sicrhau bod hi'n symud yn rydd fanna, edrych i fyny, ond o ran yn dechnegol, mae angen codi'r bel ychydig yn uwch fanna. Chwarae da gan Abertawe, chwarae da. Mae'n chwarae mewn i cryfderau nhw nawr, nag yw e. Gyda'r camsel fan. Mae'n chwarae mewn i cryfderau nhw, gan bod Caerdydd yn chwilio am fwy. Maen nhw'n mynd i... Bys chi'n disgwyl nhw gythio fwy o chwaraewyr ymlaen. Mae hwnna wedyn yn caniatáu, mae yna fwy o bylch yn mynd i cael ei gadael tu nôl, a mae chwaraewyr fel Stacey John, Amy Deacon, maen nhw'n gyflym, maen nhw'n chwaraewyr cyflym iawn, a maen nhw'n mynd i mwynhau cael y ryddid yna mewn tu nôl. Gos ni gip fanna ar Fiona Barry yn cael gair o gyngor gan Noah Bushby, a mae Barry yn sicr mae'n gallu gwneud gwahaniaeth. Mae'n chwaraewraig fydde di synnu o bosib bod hi ddim wedi dechrau'r gêm. O, 100%, mae hi'n arbennig, talent arbennig, ac am bynnag reswm dwi heb cychwyn y gêm. A nawr maen nhw'n rhoi y cyfrifoldeb arni hi falle i troi'r gêm yma ar ei phen. Felly, diddorol iddi hi, ond dwi ffili wneud ar ben ei hunan. Mae angen 10 o chwaraewyr arall yw'r cymorth iddi. Ie, mae hi'n paratoi, mae Madison yn paratoi ddod mlaen hefyd. Felly 2 newid cyntaf, ac wrth gwrs mae rhaid i Gaerdydd newid rhywbeth. Y cyfle yma ddim yn cael ei gymryd i wneud y newidiadau. Allan gan Owen. Miller. Murray. Hyfryd. Chivers! Ac oedd John yn barod i dderbyn pas gafodd ni'n gafel ar honna, na ddo. Ie, na, ddim cweit, ond y syniad ffantastig a cyd chwarae hyfryd rhwng Deacon, Maisie Miller a Chivers eto. Y 2 yn cyfuno. Finch. Pa ti'n chwarae'n dda, Nick? Ti wedi cael gol, ti'n gwybod bod ti'n cael gafel dda ar y gêm. Mae'n anodd iawn i egluro pa mor hyderus a sut mae hwnna'n helpu chwarae chi. Cynnoc yn edrych yn siomedig, mae hi'n gadael. A mae Barry yn dod mlaen yn ei lle hi, ac hefyd yn gadael mae Lisa Owen
A Madison Perot yn dod mlaen yn ei lle hi. Perot di cael 3 gol mewn 1 gêm ar y daith yma. Maen nhw angen 3 gol fel tîm ar hyn o bryd. Wel, mae Caerdydd di ennill 5 allan o 5 gêm yn erbyn Abertawe y tymor yma. Y tro ola i Caerdydd golli yng Cwpan Cymru oedd mis Mawrth 2019. Ac wrth gwrs, maen nhw wedi bod yn fuddigol am y 4 tymor diwetha. Gymaint o gnoi Gwynedd yn llythrenol am gur pen. Ie, oherwydd mae digon o amser ar ôl, ti'n modd? Mae'r gêm yma dal yn... A digon o... Sa'n siŵr am hynny. Barry, 2 carden felen yn y 4 gêm ola i Fiona Barry. Wel, rwy sydigaeth fi'n credu efe, ti'n modd? Mae hynny'n dweud y cyfan falle, ti'n modd? Yn enwedig os ych chi ddim yn cychwyn gêm ac yn teimlo falle... Ie, o bendant, nath i cnoes i'r 3 gwaith fyna. Just Chivers fi'n credu oedd e roi corffi yn y ffordd. Bale mewn a John. Ac allan a Chamberlain yn awdurdodol. A mae hi'n awyddus fel mae rhaid i fod i ryddhau'r Bale mor sydyn as i bosib. Woklet. Power. Bale yn cael ei gordaro. Geid pethau'n hawdd iawn i Amelia Fawkings. Ie, Maisie Millen roi pwysau fanna i sicrhau bod y Bale yn cael ei gordaro, felly da iawn hi just parhau i weithio'n galed. Mae angen i bob un person mewn Crys Gwyn i wneud. Wel, dwi'n siŵr be bydd Abertawe'n caru gwneud ydy tua diwedd y gêm tynnu chwaraewyr fel John oddi ar y maes iddyn nhw gael y gymrydwyeth ola. Ond tas ein dyn, dyn nhw ddim yn mynd i wneud hynny. Falle bod y cyfle i wneud hynny'n agosau. Fawkings. Bale at Deacon. Bagliad gan Billingham, ie. Billingham jyst wedi cael amseri yna bach yna, jyst eiliad bach yn anghywir fanna, ond Deacon yn neud yn dda. Mae Deacon wastad yn cael ei brysydd ei droed, fi'n credu i'r Bale yn gyntaf. Mae'n dda yn tynnu ar ciceridd fel yna. Pas dda at John, mae John yn ei gwneud un ffas dda. Mae methu chadw i fewn, ond mae'n rhedeg ar rhedeg ar rhedeg. Ie, ymdrech da, chwarae teg, tymod, ni gyd yn gwybod be mae Stacey yn rhoi i tîm Abertawe, chwarae teg iddi. Beth sy'n diddorol, Nick, yw mae Caerdydd heb newid system o gwbl, so maen nhw jyst i wneud yr eilyddion yna, ond newidiadau tebyg iawn. O'n i disgwyl falle i gweld nhw yn trio gwthio cwbl fwy o chwaraewyr yn uwch. Mae yna fwy o fraffiad yn chwarae Abertawe. Mae mor syml â hynny. Maen nhw'n edrych yn hyderus a maen nhw'n gwneud bywyd mor anodd i Caerdydd. Oes, mae yna hanner awr a mwy i chwarae. Ond oes am arwydd ar hyn o bryd bod Caerdydd yn mynd i allu manteisio'r amser yna? Wel, maen nhw'n gwybod, Nick. Os o'n newn nhw gadael i Caerdydd ddod nôl mewn i'r gêm yma, mae problemau'n gallu deillio. Felly mae Abertawe'n gorfod bod yn synhwyrol fan hyn a trio rhoi siwr gymaint o wasgedd yn hanner Caerdydd ag sy'n bosib. Chivers. Dwi eisiau gwybod be oedd wedi cael ei sgwennu ar y bwrdd gwyn na. Bod na chosi'r merched na chwerthu'n gymaint. Biar mewn na John! Cyffyrddiad o! Fflachio heibio'r postyn. A dyna be fydde di bod yn stori tylwyr teg. Ti'n mo be, fel yr arfer, bydde John wedi dod â tynnu'r Bale yna lawr, ond mae'n chwip o Bale i fewn gan Miller ar ongo. Yna i bod yn deg, ie. Na gyd oedd yn gallu gwneud oedd trio cyfeirio'r Bale yna gyda'i ffen. Ie, wedi sgorio. Ddigon o goliau yng Cwpan Cymru, 4 gol yn barod y tymor yma. Na hyd am bwysau fe Cook. Cook. Sbwch eto. Y meddiant gan Caerdydd, mae Abertawe syth i mewn. A na dynnu nôl ar Billingham fanna gan Murray. Mae Maddie Murray wedi bod yn wych, achos mae hi sydd yn chwarae ac yn ngori mwyaf yng nghanol cae. Mae Chloe Chivers gyda hi, a ni ddim wedi arfer gweld Chloe Chivers yn chwarae gymaint reit yng nghanol. A mae hi wedi gorfod wneud gymaint o'r gwaith torri lawr, y gwaith anhaclus yna, y gwaith rwnt, sydd wedyn yn mynd i ryddhau Chivers i fod yn fwy ymysodol, a jyst adnabod cryfderau weithiau. Mae hi wedi bod yn campus i Abertawe prynawn yma.
O, llithriad ac yn ffodus iawn fel lithrodd Chivers hefyd, a fe fethodd Abertawe a manteisio. Power yn symud fyny yn fwy. Nawr yma John ar y dde yn sgrechian amdani. Bas ddim digon cywir, mae hwnna'n bas flinedig gan Murray. Cook. Amy Deacon yn neud yn gampus fanna i sicrhau bod hi'n adennill y meddiant yn ôl. Chwarae teg, gwaith Cai Baraw. A Chivers just yn llithro, neu i fod yn onest, bys ni'n disgwyl bydde hynny wedi bod yn gol. Mae yna 10 munud i bod ers y drydedd gol. Da ni wedi gweld rhywbeth gwahanol gan Caerdydd ers y drydedd gol yma? Dim really. Mae pennau lawr, Nick, nag nhw. Yw ddisgwyl, fi'n deall hynny, ond mae yn anodd yn seicolegol i trio dringo mynydd. Gwaith hyfryd gan Perod ar bel at Cook. Am dacl a cic gol ydi ar y diwedd. Eli Lake. Wel, mae Cook yn aros lawr yn gafel yn ei ffen, ond am ddiffyn. Ffantastig. Amseru cywir. Cook yn cymryd cyffyrddiad yn meddwl bod hi'n mynd i cyrraedd. Mae di mynd ar pob dim fyna. Oedd rhaid i hwnna bod yn berffaith, achos mae Eli Lake yn barod ar Caerdydd melyn. So os oedd hi wedi cam amser i hwnna, bys hi mewn trwbl mawr, ond mae hi'n un hefyd sydd yn wir joio'r ochr gorfforol nag yw. Y brwydr cystadleuol, un yn erbyn un yna. Wel, mae gan ni 6 cardiau felen. Hyd i'r ail ar restr cerdiau melyn y tymor. Ac Amy Deacon, sy'n ar y brig efo 7. O diar, sa'i di dysgu yn ni. O, i fod yn onest, fi'n syni bod Eli Lake, ond gyda'r 6, mae'n rhaid fi gweud. A i fod yn deg i Cook fyna, mae di brifo'i ffen ar y gwair. I fod yn deg, mi nath i taro'i ffen yn eitha caled fyna wrth glanio. Felly, i fod yn deg, mae di cael clatio fyna. Nawr te, 2 o goliau. A fel hyn maen nhw wedi dod. Sdim byd gallwn ni'n dweud. Mae hynny gol gyntaf ffantastig. Sa'n siŵr am y dathlu cofio, mae angen i gofyn beth yw hynny yn sôn am. Mae'r ail un wedyn. Chivers a Deacon yn cyfuno eto. Mae angen cwestiynnu'r dathliad yma, a wedyn Maisie Miller. O ran cywirdeb, am gol. Wel, y dathliadau, wedi cael gyntaf, dyna'r dathliad nodweddiadol o gemau rhwng Abertawe a Caerdydd, fel na maen nhw yn dathlu. Silly. A da ni hef weld yr Ayatollah eto. Wel, o'n i bai bod rhywbeth yn newid o ran Caerdydd. Fi ddim yn teimlo fel ni'n mynd i, achos ti'n gofyn y cwestiwn cwpl o funudau yn ôl. Beth hoffwn ni gweld allan y Caerdydd, nhw wedi yn chwaraewyr fwy profiadol, yw ystym corff. Maen nhw'n ail i bopeth, mae'n rhaid i rhywun ennill y pêl gyntaf. Mae hwnna'n bas well. Mae angen i rhywun ennill y brwydrau gyntaf, a wedyn just bod yn fwy positif gyda ystym corff. Mae popeth lawr ar hyn o bryd, a ti'n synhwyro, ti'n bwyd oddi ar hwnna pan ti'n chwarae. Bel gan Deacon, crosedd ar Deacon Barry eto. Mi oedd e'n drosodd, 100%. A mae Cook yn cael dod nôl i'r maes. Be mae'n neud y dda fyna Deacon? Mae'n gwybod bod hi'n mynd i cael rhyw fath o cysylltiad corfforol, ond mae'n fodlon wneud. So mae'n rhoi'r coes agosach o flaen y pêl yn disgwyl e. A just symud da, really, a bys ni'n chwarae eiddfed iawn am rhywun sydd yn weddol ifanc. 18 yw i. Sôn am weddol ifanc, 5 ar 20 oed ydy rheolwr Caerdydd. Mae wedi bod rhan o'r tîm y fforddi yma ers spel, ond mae pnawn fel hwn yn mynd i fod yn addysg iddo fo, dim amheuaeth am hynny. Yr ystym corff yna ni'n sôn am, wneud cawn gymeriad. Chi'n mynd i wneud cawn gymeriad, a pwy becso, jyst trio bod yn fwy positif, achos mae angen nawr mwy nag erioed. John. Cook yn ôl ar y maes ac yn gwneud argraff, dim crosedd, bel gan Billingham. Mae Caerdydd yn gobeithio bydd yna fwy ddod gan Billingham. Ac unwaith eto, pwy oedd yna'n tacluso? Mitchell yr hif 16. Cook fyna yn grac gyda Stacey John fyna. Ond fel rydd y Gwen, ystym corff, tymod. Cook yn pwdi fel petai bod y penderfyniad heb mynd o'i blaid hi. Mae angen jyst parhau weithio. Power. Billingham. O flaen i mae Barry, mae hwnna'n bel dda i lwybr Barry. Dyma'r person mae Caerdydd eisiau yn y safle yma. Barry dros y golwr. Hyfryd
Mae Caerdydd yn ôl yn y gêm. Ac mae yna 5 munud ar 20 o'r gêm yn dal yn weddill. Fiona Barry a'i 5th gol. Mae wedi sgorio 2 mewn 2 cyn heddiw yn erbyn Abertawe. Nawr, mae'n 2 mewn 2. Caerdydd 1, Abertawe 2. A ti'n mo be, Lily Billingham fanna, bêl ffantastig dros pen Amddiffyn Abertawe. Barry yn gwybod yn iawn yn y derys bod hi'n mynd i medru rwydo. Gôl geidwad yn redeg allan. Siw gymaint o wagle tu ôl. Gôl yn y gored. A Barry yn cadw ei ffen. Chwarae teg iddi. Mae hwnna'n 2 darn o sgil gwefreiddiol. Yn gyntaf gan Billingham. A hi yw'r un sydd wedi cael esym corff mwyaf positif yn y tîm. Wastad yn parhau hanner troi, edrych i creu rhywbeth. Ond fan hyn, Fiona Barry, gan ystyried adeg y gêm hefyd a pwysigrwydd y gôl nesaf yna, i ceisio hynna, i cadw pen ac yn dechnegol i wneud hollol wych. Edlosedd gan Deacon ar Billingham. Ac yn sydyn, mae yna gynnydd yn sŵn y dorf. Mae yna angerdd i'w glywed gan gefnogwyr Caerdydd. A maen nhw'n gwybod oedd angen 2. Mae 1 yn gychwyn da efo gymaint o amser yn weddill. Y bêl gan Bowen. A ti chapten Power. Shivers yn ei chau hi lawr. A mae'r bêl, o di hwnna ddim digon cywir. Tasa chi wedi cael pas fel foddodd Billingham i lwybr Shivers? Ie, a fi'n credu yn y bôn, dyna falle sy'n gadael Abertawe lawr yw'r bêl olaf na. Hefyd mae Abertawe nawr yn ddyfnach ac yn ddyfnach. Mae cynffonau nhw ar i fyny. Cook yn pasio mewn y cwrchwech! Ac fe fethodd Olden gyfle gwych fanna. Am wasanaeth, am bêl i mewn, a mae Cook yn synhwyro. Falle bod pethau ar fi newid yma. Ie, yn sicr, ti'n modd, bêl da, unwaith eto, maen nhw yn targedu'r ochr chwyth yma. Mae Cook yn am groesiad, am amseriad peniad i fod yn deg, ond mae Abertawe methu disgyn yn ôl yn fwy. Bys ni'n angytuno Cath, fi'n meddwl bod dyn nhw llinell weddol uchel, a mae hwnna actually yn achosi problemau nhw, achos mae gymaint o cyflymder gan Caerdydd mewn tu ôl. Mae angen nhw just yn hwyro a cwmpo bach yn fwy i helpu hunan allan, achos dwywaith maen nhw'n cael mewn tu ôl Amddiffyn Caerdydd. Y bêl syth i wyneb Clwyd Shivers. Bydd hi'n ffain. Mae'n tuff. A dyma'r haul ar ei fwyaf llachar, ac o bosib bod y gêm ar fi'n datblygu i'w chyfnod mwyaf llachar. Mae rein am brifo, ond actually mae falle yn rhywbeth sydd yn peth dda i Abertawe ar hyn o bryd, so bod nhw just yn gallu ail setlo, cael geiriau hunan, cael gwynt nhw nôl ac ail trefnu. Cos ar y degau, maen nhw wedi cael llinell uchel iawn, ond mae 7 yn y llinell. Ond hefyd nhw pwysau ar y pêl, ys pwynt na sgal y 7 yna, achos mae angen i rhywun gwasgu. Mae'r spectols hael allan. A mae'r dwylo allan o'r pocedi gan gefnogwyr Caerdydd. Mae gan nhw ddiddordeb yn yr ornes unwaith eto. A mae yna newid arall ar fi'n digwydd. A mae Shivers yn gorfod gadael. Bowen. Bêl i Barry. Barry ni gadael i'n linell uchel yn cael ei dal allan efo'r bêl na eto. Mae'n gig gornel. A does ddim amheuaeth ar wahân i'r 10 munud agoriadol. Dyma gyfnod gorau'r gêm o ddigon i Gaerdydd. Mi oedd y bar yn isel oedd. Ac Olden sy'n paratoi i gymryd y gic. Ie, a mae Don ar ôl ton o ymosodiadau gan yr adar gleisio nawr. Mae angen Abertawe i drefnu ei hunan. Mae yna 2 o chwaraewyr Abertawe oddi ar y cae. O, mae'r peniad yn cael ei roi mewn yn yr hoi gan Shannon Evans. A mae yna dro ar fyd. Shannon Evans yn ei gwneud i'n 2 Gaerdydd. Mae yna dros 20 munud i chwarae. Mae'r awyrgylch di newid. Mae'r stori newid. Caerdydd 2, Abertawe 2 am ddrama. Wel, mae Caerdydd wedi bod yn synhwyro hyn ag nhw. Neb yn agos i Shannon Evans fanna. Chwarae teg iddi. Hi sy'n cymryd y bêl gyntaf. Caitlin Williams a Clwyd Shivers ar ochr y cae yn ystod y cyfnod yna o'r cornel. A Abertawe yn talu'r pris am hynny. Wel, o'n i'n sôn am gôl Abertawe o cic gosod a cic cornel. Ble oedd y cyfrifoldeb o chwaraewyr Caerdydd i marcio, i ddilyn y rediad.
union yr un cwestiwn yn cael ei gofyn ond tro yma o amddiffyn Abertawe. Pwy oedd gyda Evans fyna fel oedd hi'n neud y rediad ar draws? Na peniad campus chwarae teg. A na mae popeth di newid. Wel, fe sgoriodd Shannon Evans 2 gôl yn Rownd Derfynol Cwpan Cymru yn 2016. A dyma hi 10 mlynedd yn ddiweddarach yn sgorio gôl a lle fod mor bwysig. Barry. Sut bod hon heb gychwyn y gêm, dwi ddim yn gwybod, ond mae'n chwarae'r hanner bod hi ar y cae. Finch, cael ei chau lawr. Ac yn sydyn, mae o'n gweld gobaith. Fi'n siŵr bod e heb mwynhau'r 70 munud gyntaf, ond nawr mae fe o bosib yn gallu gweld gol y dydd. Ac yn teimlo bod gan ei dîm digon o egni i sgorio drydydd. Be bynnag oedd ar y bwrdd Gwyneg yn Abertawe, mae eisiau newid o. Ac yma rheolwraig Cymru, Rhian Wilkinson, pob clod iddi, di dod nôl. Ac efo, os a babi'n ei llaw i, mae ganddi babi ifanc. Dwi'n nabod babis, mae nain. Mae Carl Gwen yn edrych yn y fi. Be ti'n feddwl os a babi yn ei bryd chi? O'n i'n gweld oedd y pen yn y ffordd. A falle bod hi'n swnllid yma, mae'r babi'n cysgu'n braf. Ond i cefnogwyr Abertawe ddim yn cysgu'n braf. 20 munud i fynd. Pas wael, pas flinedig. Cook sy'n cael gêm arferchog. O'i blaen ni mae Olden tu fewn, ni mae Billingham. Olden yn mynd nawr, mae Barry yn hedeg ochr pell ar dod. Ambel i fewn! Mae yna dim tosedd ar Cook. Abertawe'n cael cyfle i ddod â hi. A mae popeth nawr di newid. Power, sbiwch mor uchel mae hi nawr ar y llinell hanner. O hoffwn i gweld hwnna eto, achos o'n i'n meddwl Mitchell di dal Cook yn weddol hwyr fanna. Evans sgorio'r ail gôl. A maen nhw'n gwasgu nawr. Mae yna gam sefyll, mae wedi mynd rhy gynnar yr eilydd Madison Pero. O na ddosedd? Ni'n gweld y fan hyn. Mae'n dal i'n hwyr, mae tu allan i'r Cosby, just. Ydy, ond mae yn dal i, mae'n rhaid bod yn ofalus iawn bod ti'n mynd mewn am y fath o taclau fel hynna, yn wedi gan ystyried beth yw'r sgôr nawr o'n i'n sôn am beth yw cymeriad Caerdydd cyn, nawr beth yw cymeriad Abertawe o ran pwy sydd yn arwain y tîm i cadw pen, jyst reoli amser, edrych ar ôl meddiant. Deacon, mae John tu allan iddi. Yno hefyd mae Lake, John yn sgrechian am y bel ac mae'n derbyn. Mae ganddi'r gallu rhoi pêl dda mewn, mae'n cael ei chau lawr gan Michaela Cook sy'n gwneud gwaith amddiffynol, mae'n gwneud gwaith ymosodol, mae Stacey John yn ddigon profiadol i wybod. Da ni mwyn helynt, mae angen help y dorf, mae yna newid yn mynd i fod ac yn gadael y maes. Mae un o sgorwyr Abertawe, Maisie Miller, a chymeradwyaeth iddi hi, ac yn ymlaen yn ei lle hi. Ymosodwraig arall, Tate Crivet. Dwi'n siŵr chi'n sylwi fan'na, ni jyst yn gweld y reolwraig yn rhoi, fel ni'n edrych ar y gorffeniad yma eto, campus i cymryd yna ar y tro gyntaf. Ond Izzy Taylor jyst yn rhoi darn o bapur i Tate Crivet fel oedd hi ar fi'n dod ymlaen i'r cae. Bydd rhyw fath o newid a negeseuon gwahanol yn dod ymlaen ar y cae. 4 gôl gan Crivet yn y gystadleuaeth yma'n barod y tymor yma. A mae yna gyfle cynnar iddi nawr wneud i marc. Mae'n dal. Mae'n aros ar ymyl y Cwr Cosby. Chivers sy'n paratoi i gymryd y git gornel. Angen gôl. A mae pethau yn mynd o'i le i Abertawe pan mae Chivers yn taro pêl fel na mewn. Yn git gornel blynedig na gyda. Tywod, ni angen Chivers i trio parhau gyda'i lefel egni nawr. Bydd Tate Crivet yn rhoi lot fawr o egni. Mae'n ferch chwym iawn lawr yr asgell, weithgar. Yn rhoi croesiadau da i fewn, felly mae hi yn weithgar. Chivers yn jyst yn derbyn y darn o bapur neu falle bod e'n rhywbeth i roi lan i thrwyn, actually, achos bod ei thrwyn falle dal yn gweud unig, so falle nid nodyn o dde. Dwi'n gwybod, Gwenan, mae cefndir amaethyddol sganddoch chi, da chi yn gwario pres, ond tasach chi yn betio, pwy sy'n mynd i ennill hon, efo chwarter awr yn weddill? Ouch! Fi'n brifo! Fi'n dod o'r den, nid y gorllewin. Na, dim ond jocan. Jokes nawr.
to be, bys ni ddim yn syni os mae Caerdydd yn dod o holl ffordd yn ôl. Beth oedd yn bwysig oedd jyst cael cwpl o munudau i setlo i Abertawe. Fi'n credu mae hwnna wedi bod jyst dal an yn dal eto. Achos gyda nhw'r goliau mor gynnar. Ond maen nhw'n edrych nawr, mae popeth i troi, maen nhw'n edrych yn nerfus, a mae Caerdydd yn edrych llawn hyder. Cath? O, fiwa. Gêm gyfartal fi'n credu Cicer Smarton. Pan o'n i'n sôn am hynny ar gychwyn yr ail hanner, ac o fewn 2 funud, oedd y syniad yn swnio nonsens byr, oedd hi'n 2-0, ond mae'n bosibiliad eto nawr, yr ôl-beniad gan Oldham. So neb di gofyn lle mae'n arian i, dwi'n falch iawn o wybod hynny. Mae digon y ti, ni'n gwybod hwnna. Slanda, hefyd yn yr gair slanda. Fi jyst yn aros pryd ni'n mynd mas am pwy, de? Bian? Mae pwy fydd yn allan am bryd heno o'r 2 dîm yma. Chivers, mae hi wedi bod yn dawel yn dydy'n sydyn. A John mewn lle, am bas. Mae hwn John nawr ar golwr. Mae John yn cadw llygad ar y bêl. Mae'r golwr di gwneud yn arferchog. Chamberlain yno cyn John, ac o rhaid fi fod. O, chwarae teg, bêl ffantastig gan Chivers unwaith eto. A pwy byddwch chi eisiau gael bêl yna, ond Stacey John. Ond nid heddi. A dyna wrth gwrs y peryg ynde i Gaerdydd. Mae rhaid nhw wthio ymlaen. Maen nhw'n mynd i adael lle. Mae hwnna'n drosodd. John. Billingham. Evans. Walclett. Deacon yn gorfodi y bas yn ôl, ond mae yna hyder da ni heb weld yn chwarae Caerdydd. Yn ei herlu di mynd ar ei holi. Helen Evans. A da ni'n clywed bod yna dorf o 1,234. A dwi'n mwyn siŵr os nhw'n cyfri cefnogwyr oedran yna. Ond yn yr heilwen, torf barchus iawn iawn. Da iawn gan Chivers, oedd hi'n mynd i fynd a ffast at John. A mae John yn welod eich llun chi a'i breichiau allan, a mae'n gofyn, pam yn y byd ges i ddim honna? Cytuno'n llwyr, penderfyniad anghywir. Dwi heb wneud lot yn anghywir Chivers, ond mi oedd hynny yn penderfyniad anghywir. Oedd John mewn ache o dir fan'na, mae rai droi'r basgywir iddi. Wel, maen nhw'n deud wena'n bod blaenwyr yn bobl hunanol, ond oedd hwnna yn hunanol. O, fi'n brwsio fan hyn o'r holl digs yma. Tate, mae bêl mewn at John, gwaith da iawn fan'na gan Tate Rivett. Hanner creu y cyfle. Mae'n chwaraewr greadigol. A dyma hi nawr, mae'n gwybod lle i fynd, mae'n y 2 ddewis, mae'r hor bêl i mewn i'r cwrt, mae'n bêl sal ac yn disgwyl amdani oedd Miller a Deacon, a mae rhaid i Abertawe beidio gwastraffu cyfleon fel yna. Ie, ac fwy o amser dydi, mae hi'n rhywun sy'n gallu redeg gyda'r bêl, ond fi'n synnu bod hi wedi just rithro'r croesiad yna wedyn. Dyma'r cyfnod gorau Abertawe ers nwildio'r ail gol na. Dim amheth am hynny, Trivett yn cael ei gwylio gan Oldham, o leia mae'r bêl ymhen Caerdydd o'r cae. Ie, maen nhw wedi ail setlo nawr nag nhw fi'n credu. Mae y bown o cnocio'r gwynt allan ohonoch chi, chwarae teg. 2 gol o safon, chwarae teg, yn gyflym. Ond Abertawe gobeithio nawr, bod nhw yn gallu falle dal mlaen, mae dal 12 munud ar ôl. A'r capten fan'na, Jessica Williams, yn cydnabod i bai. Mae hwnna'n ildio meddiant rhad, a mae rheolwraig i'n gwybod hynny. Da chi yn rhyw deimlo, bod Abertawe wedi setlo, da chi'n teimlo bod na rhyw don arall yn dal yn ysgyfaint tîm Caerdydd. Billingham. Power. Helen Evans, pwysig mynd eto, Barry, y cryfder ganddi. Mae Oldham yn y canol, mae Cook yn y canol. Amddiffyn da, amddiffyn pwysig gan Caitlin Williams. Ie, oedd angen y dacl yna. Caitlin Williams yn honni bod e heb dod o ddiarni hi, ond os newn ni edrych ar ail chwarae nawr, Barry yn rydd, yn y gyda. Caitlin Williams, gofio bod yn ofalus fan'na, y ddwy yn tynnu ar ei gilydd. Yn gic gornel, 100%. Ie, mae'n gwybod gic gornel ddwetha. Fe sgoriodd Caerdydd i hail gol. A mae'r
Merched Tal wedi symud fyny, a mae honna'n gornel arbennig o dda, ac oedd y peniad yn bwysig gan Lec. O, mae'r peryg yn dal heb I glirio. Barry eto, o mae'r ôl beniad, o mae'n mynd mewn I rwyd I hun oddi ar y capten. Bobl bach beth sy'n digwydd. Mae'r atgyfodiad yn gyflawn. Dim gobaith o gwbl gan Amelia Hawkins. Barry yn ei chanoli. Jessica Williams yn gwybod. Oedd ei arni hi y doth y cyffyrddiad ola. Am ddrama. Wel, o'n i'n gweld yn dod yn gynnig Abertawe yn penio'r bêl gan ddim quite yn gwybod ble mae e. Cymysgedd wedyn yn y cwrt chwech fyna. Barry yn trio troi a throelli. Jess Williams e. Be sy'n ddiddorol oedd dechrau'r gêm, fi'n weddol sicr oedd Caerdydd oedd wedi ennill coin toss a penderfynu nhw I newid ochrau. Chivers, mynd I hun. Na, mae'r newid ochrau yna yn talu ffrwyth achos o'ch chi'n gallu gweld oedd Abertawe gyda dim syniad ble oedd y pêl. Nath nhw'n neud y cysylltiad gyntaf, chwarae teg, ond nhw ddim yn gwybod ble oedd y pêl wedyn. Oedd tair o'n nhw'n mynd am yr un achos oedd y hael mewn ffordd nhw. Pêl wedyn yn cwmpo I Fiona Barry a pethau bach fel hynna, manylion bach ac sy'n troi mewn I manylion mawr ar y degau. Cath Morgan, pwy fydde yn bod yn reolwraig? Na, dwi wedi bod yn y gorffennol, dwi ddim yn neis iawn. Dim pa mae pethau mynd fel hyn I Abertawe, a mae Barry di gael gwahaniaeth. A ni'n gwybod bydde hi. Perot. A mae cynffone'r gleision ar I fyny. A mae yna rediad lawr y cae gan un o'i chwaraewyr gorau nhw Michaela Cook. Wnaeth I dda iawn I gadw honna'n fyw. Mae'n methu a gwneud. A mae Abertawe nawr eisiau cadw pethau'n symud yn gyflym. Maen nhw eisiau symud. Maen nhw eisiau dod nôl. A mae proffwydoliaeth y ddwy arbenigraig sydd efo fi fan hyn. Y ddwy chwaraewraig rhyngwladol dros hanner cant o gapiau'r un. Yn bygwth dod yn wir yn yr heilwen llachar. Gosh, mae'n dyn y gwe, tymod. I ni yn gweld falle bod fwy o egni a falle awch gan Caerdydd. Mae pennau Abertawe naturiol falle wedi disgyn. Maen nhw ffili credu o bosib bod nhw yn y sefyllfa yma, ond y gwir yw fi'n credu mae gwaith ymysodol Caerdydd ac ni wedi gweld trwy'r tymor pa mor dda a greinus maen nhw wedi bod wedi helpu pnawn. Mae wedi, mae rhaid fi dweud, dysgu o camgymeriadau, so oedd y cic corner yna eto wedi dod o llinell amddiffynol uchel dros ben, pan does dim pwysau ar y pêl, fi wedi gweud o'n tua 4 gwaith nawr, dim pwysau ar y pêl, mae rhaid I chi, yr un peth fan'na nawr, mae rhaid chi sicrhau bod chi'n gosod tipyn bach a jyst darllen y chwarae. Mae'n digon ohonoch chi yn y llinell cefn, a bys ni'n jyst yn cwestiynu bod nhw'n methu addasu I hynna, nhw wedi gael ôl ildio cwpl o weithiau. Y pêl bron ac ar John Cook. Billingham. Cook yn chwilio am Olden. Murray. Ac mae rhywun yn gweld Stacey John Davies yng ngwaelod yn llun I fanna. I gêm ola ar ôl gyrfa mor hir. Be fydde'n stori dylwydd teg pe bai hon yn gallu troi y stori yn ôl I gyfeiriad Abertawe. O 2 I ddim ar y blaen, mae'n 2 yr un. A mae Caerdydd yn sydyn. Yr ymarweddiad corff na y merched yn sôn amdano fo. Mae pennau nhw ar I fyny. Billingham mewn i'r cwrt yn chwilio am Barry. Wrth gwrs bod hi'n chwilio am Barry. Barry eto. Mae yna rhyw awdurdod am bopeth mae hon yn gwneud, a mae'n anelu'r bel oedd, a golwr yn geid mor am mynydd o honna, a mae hynny'n rhoi cyfle eto I Olden. Olden yn ôl at Cook, pwy sy'n ôl I achub, fel oedd Cook yn mynd I danio. Power eisiau cadw'r pwysau, y capten Caerdydd, at Barry eto. Chwarae teg, Caerdydd just yn rhoi don ar ôl don o ymosodiadau nawr. Mae Abertawe ddim quite yn gallu cael gafel yn ei gwynt. Cic gornel arall, Helen Evans yn gwybod. Mae ciciau cornel yn creu problem.
Ac i gadarnhau torf o 1,234 yn cael ei gyhoeddi'n swyddogol. A maen nhw'n gweld gêm gofiadwy yn sydyn. A mae'r gic yn mynd i gael ei chymryd gan Olden. Ac ei fyny, mae Madison Perot. Bel chwilio am Shannon Evans, mae hwnna'n dod o ddi ar flaen trwy Nelly Lake. Mae'n gornel arall, mae'r rhain yn funudau anodd iawn i Abertawe. A mae'r cefnogwyr mewn glas a gwyn yn gweld gobaith. Olden eto, hwnna ddim gystal. Nath Cook bopeth oedd hi'n gallu gadw'n fyw. Abertawe yn eog yn y gynnu o falle beidio delio gyda sefyllfaoedd Corneli ymwael yn amddiffynol. Dyn nhw ddim yn y deres marcio chwaraewyr. Nhw gorfod bod lot fwy ddewr a mae'r ddwy gol maen nhw wedi ildio wedi dod o'r un sefyllfa. Ond ni'n sôn bod Caerdydd ond i ildio un gol ar y daith i gyrraedd y rownd derfynol. Mae hynny'r un mor wir am Abertawe. 25 o goliau di sgorio, ildio un. A maen nhw wedi ildio tair nawr. Caitlin Williams. Tafliad yn mynd o blaid Abertawe. Finch fydd ni chymryd i. Finch at Murray. Ac at y capten Williams, mae hi wrth gwrs yn mynd i fod eisiau gwneud popeth ar ôl ildio'r drydydd gol. Mae hwnna'n bas i lwybr Lake. A da un agosau at y 5 munud ola o'r 90 pero. Abertawe wedi codi pennau chydig bach nôl yn gweithio'n galeg. Ei bywyd yn fwy anodd i Gaerdydd. Barry eto, Billingham o'i blaen i gormod ar honna. Capten Abertawe ni chipio hi. Da iawn gan Murray. Cael ei chau lawr gan Billingham. Barry. Cook o'i blaen i sallu bwydo hi. Nawr te mae'n ras. Lake a Cook. Cook di ennill y brwydr. Ond oedd y lliman di chodi. Cam sefyll. Yn amlwg, maen nhw'n chwarae dros clybau sydd yn gylynion mawr, ond sa'n credu bod llwyth o'r chwaraewyr yma yn ffrindiau agos gyda'i gilydd, os fi'n onest. A mae'n dangos ar y cae, a dangos hefyd oherwydd yr achlysur, pan mae'r bwysig mae'r gêm yma. Mae lot i digwydd oddi ar y bêl. Ciciau o'r smotyn fydd i, cofiwch, dim amser ychwanegol os di'n aros fel hyn yn y 5 munud ola. Bêl gan Deacon, tu allan i Deacon mae John. Mae Trydyt ochr draw. Dwy law yn yr awyr yn galw amdani hi. John colli'r meddiant. Capten Abertawe yn gwneud digon. Y bêl gan Mitchell. Da gan Mitchell, twt. Lake. John o'i blaen i, mae'n anwybyddu John. Ac oedd honna yn y diwedd rhwng Deacon a Cribbett. Ie, mae'n bêl anodd fyna, Nick. Mae rai jyst chwarae'n syml, cadw'r bêl ar y llawr. I chi jyst yn mynd i roi meddiant i ffwrdd, a wedyn deith camgymeriad o hynny. John. Ie. Wel, mae gennych chi 2 ddewis nawr, efo 2 funud o'r 90 yn weddill. Gewch chi gadw'ch pen i lawr, neu gewch chi benderfynu bod yn arwr. Wel, mae Abertawe yn sicr fi'n credu yn mynd i pwyso o'r cicr smotyn. Mae Gaerdydd yn mynd amdani. Cook. Cook yn ei chastl hi. Llosedd ar Cook, mae yna Garden Felen. Yn wedi cael ei dangos fama i Maddie Murray. Dyfarnwyd yn toni bod hi wedi gwneud 2 drosedd, a nawr mae'n cael Garden Felen am y 2. Ie. Ie, jyst bach yn hwyr fan'na, fel i gweld Charlotte Carpenter yn neud y perfformni gweld edrych jyst oddi ar y pêl. Mae'r ddwy yma'n dod lan yn erbyn ei gilydd yn aml, a Kayla Cook taflu'r pêl yn ei wyneb hi.
eto llwyth o pethau fel yna wedi digwydd oddi ar y bil, falle'r tîm dyfarnu heb sylwi arno. Caitlin Williams, fyny tuag at Deacon. Twt gan Shannon Evans, sgoriwr 1 o 2 gol Caerdydd. Mocled nôl at Evans. A mae yna sôn nawr faint o funudau fydd ar y bwrdd electroneg na. Faint sy'n rhyngddo ni a drama cicio'r smotyn. Wogled syth lawr at Finch. A Finch ar y rhai y bel. A mae yna rediad yn hyn i Deacon. A mi ddoth Chamberlain a chwarae'n saff. A mae llygyd pawb yn troi at y pedwerydd swyddog. 4 munud rhyngddo ni a chicio o'r smotyn. Mae hi yn artaith. Cyfle falle i ni ofyn i Cath Morgan. Dim yn dasg hawdd dybiau i, ond i ddewis ser yn y gêm? Wel, mae wedi bod yn gêm o 2 hanner neu gwewn. Fi'n credu bod un chwaraewraig wedi sgorio gol a creu 2. A fi'n credu bod hynny yn heb os yn mynd i Chloe Chivers yr ail hanner, ond ie. Ie, mae'r ffordd mae hi wedi just cael argraff ar y gêm. Dylanwadu'r gêm. Ti'n edrych ar y pethau mawr sydd wedi digwydd, hi sydd wedi bod yng nghanol popeth, chwarae teg. Mae ti canmol, Elise Mitchell wedi bod yn arbennig i Abertawe hefyd, bys ni'n gweud. A Lily Billingham yn amlwg Fiona Barry's yn gwneud y gwahaniaeth ers dod oddi ar y fainc, ond maen nhw wedi cael gemau dda iawn. Penderfynu'r anodd fyna, Cath chwarae teg, ond bys ni'n cytuno gyda ti. Yep. Mae di blino, dim amheuaeth am hynny, ond dros yr yfedd bod y chwaraewyr di blino ar ôl gornest fel hon. Mae Deacon di gadael y maes gyda llaw. A Steph Turner, dwi'n meddwl, sy'n mlaen fel eilydd yn ei lle hi, a mae'n mynd i ddod ymlaen. Felly di hynny wedi bod yn gynllunio arbennig o dda. Ond y bel allan at John. Os na un clywed yng nghympon y stori dramatig yma. Evans ar ferchog. Billingham o'i blaen ni. 3 opsiwn. Pwy sy'n ôl? John. A mae John yn ceisio troi am ddiffyn. Yn ymosod. A mae'r tafiad yn mynd o blaid. Be fi'n syni yw Amy Deacon wedi gadael y cae, a mae hi yn cymryd bob cic o'r smotyn i dros Abertawe yn ystod y tymor. Mae rhaid bod hi wedi brifo, dyna'r unig beth allai feddwl. Ie, o'n i'n meddwl yr un peth, ond fi'n credu hi oedd yr un oedd lawr nag yna. So mae rhaid bod... A dwi'n os bod hi llawn hynny, bys hi ddim moyn dod oddi ar cae, felly mae rhaid bod anodd i effeithio arni. Dwi'n meddwl bod ni'n clywed mai llun yn y gar y dir anaf. Na te, pel i lwybr Barry. Caitlin Williams. Os na un cyfle i ddod i Gaerdydd. Ydy'r dorf yn mynd i gael ei fod allan o artaith y cicia'r smotyn. Na blinder yn amlygu hun. Blinder yn amlygu hun. So gadael nawr, ie. OK. Bowen. Evans. Billingham. O, mae hwnna'n basglyfer at Barry. Nawr te mae Cook yn y cwr Cosby. Yno hefyd a Olden. Y bel yn chwilio amod allan. Chwarae teg a Fawkings. A mae Fawkings yn annog y chwaraewyr i fynd fyny'r cae. Mae Olden di aros lawr yn y cwrt 6. Ie, cramp fi'n credu. Cramp yw e. A da ni fewn i'r funud ola o'r 4. Ie. A mae Olden yn aros lawr. Wel, fydden nhw angen hon dybiau i tasau mynd yn gicio'r smotyn. Ie, mae fel arfer yn cymryd rai, ond fi'n credu taw. Just blinder yw e fi'n credu, mae'n mestyn fyna. Just cramp. Oes dim sponge hydol sy'n gallu wneud unrhyw beth i helpu hynny. Unwaith mae'r cyhyr yn tynhau yn anffodus, mae'r poen yn really wael. Chwarae teg ar gol geidwad yn wneud yn dda fyna i sicrhau meddiant o'r bel. A chwarae teg iddi, oedd y cic yn bell dros yr hanner, felly gwaith da. A dwi'n meddwl bod hi'n gadael y maes.
Madison Lloyd yn mynd ymlaen fel eilydd yn ei lle hi, felly Olden yn gadael. Madison Lloyd yn dod ymlaen fel ymosodwraig yn ei lle hi, a da ni nawr yn nwylo Charlotte Carpenter y ddyfarnwraig. Da ni dros y 4 munud o amser ychwanegol. Mi fydd na amser yn cael ei ychwanegu dybiau, ond mae rhyngddi hi a'i chwiban nawr, a pwy fydde di'r rhagweld hyn? Am gêm i'r niwtral fe. Di'n cadw hon yn fyw ydi ma hi. Mae wedi cael gêm ardderchog, Billingham efo hi. Neb yn ddigon agos i Billingham, fydd eisiau medig am hynny, ond mae wedi cadw'r meddiant. Chwilian Cook, dim digon cywir. Y bel yng nghanol y cae, mae Abertawe yn ei chwirio, ond dim ond at Williams. A mae yna frys am chwarae Caerdydd nawr. Maen nhw'n gwybod hwn ydy'r cyfle ola. Power. Un capten yn clirio gan y llall. Walklet, cael ei hannog i seithi. Mae hwnna'n basta, yn chwilio am Perot. A mae yna gic gornel. Dyma fydd y cyfle ola Cath. Mae angen i Abertawe nawr sicrhau bod nhw'n trefnu un am fan hyn. Mae rhaid i bawb bod yn ddewr. Mae angen pen gwyn a Crys gwyn, i ennill y bêl gyntaf a'r ail bêl, neu mae y Caerdydd yn mynd i elwa o hynny. Ydy'n gornel greulon i Abertawe. Mae Barry'n gwybod oedd angen rhithro i gymryd y gic gornel. Mae mewn i'r cwrt, peniad da allan. Mae Walklet yn ceisio rhoi fi'n ôl i Barry. Dim yn llwyddo. Mae'r bêl yn cael ei chlirio gan yr eilydd Steph Turner. Power. Neb eisiau gyd camgymeriad nawr. Y bêl mewn i'r cwrt Cosgrove. Hi agos at y golwraig. A Clo Fawkings i geisio symud pethau ymlaen. Mae'r bêl yn disgyn i John. A dyna chwiban ola y 90 munud. Penne ar ei lawr. Cyrff wedi blino. Pwy fydde di credu? Ar yr egwyl oedd Abertawe yn edrych fel enillwyr y gystadleuaeth. Tair ar y blaen. Bellach mae'n 2-1. Mae yna gicio o'r smotyn ar ddod. Dewch nôl ato ni ar gyfer y cyffro hwnnw ar ôl pwt o egwyl.
Croeso nôl I chi. Mae'n giciau o'r smotyn yn rownd derfynol Cwpan Cymru a mae'r gic gyntaf yn mynd I Jessica Williams, capten Abertawe. Mae di sgorio gol i'w rhwyd I hun am gyfle I gywiro hynny ar hyr pwysau ar Caerdydd. Y gic gyntaf. Oedd y cryfder a'r grym yn ddigon. Wel, mae'n bwysig cael dechreuad da yn y gwe. Tymod I roi bach o hyder I Abertawe. Dewis. Tymod be, gallai fe wedi bod bach fwy yn y gornel, cofio. Mi oedd y llaw y gol geidwad yn agos, ond y gormod y bwyd ond fe. Ond o leia mae'n gosod y safon fan hyn nawr. Fiona Barry sydd wedi newid y gêm allech chi ddadle fe sgoriodd I hat-trick mewn un o'r rowndiau yn erbyn Trefelyn yn gynt yn y gystadleuaeth yma. A chefnogwyr Abertawe yn ceisio'r hoeddi dan bwysau. Dyna sut da chi'n cymryd cic o'r smotyn dan bwysau. Mae'n chwarae wraig dda. Ydy, talentog iawn chwarae teg, syml effeithiol, defnyddio ochr ei droed fanna. Unwaith eto, bys ni'n disgwyl gweld fwy yn y corneli, ond gol sy'n sgorio'r peth mwy o pwysig. A Chivers, wel gafodd hanner cynta cofiadwy. Ac hi sy'n gymryd y gic, oedd na olwg benderfynol hyderus yn ei cherddediad un doedd. Y sgwydden syth. Cadwad y ben, clywi fach. A droed, na'r cwestiwn. Am gic hyderus. Mae hi di cael prynawn campus cap. Ydy, mae'n gariad y ferch, chwarae teg, a mae wedi effeithio ar y tîm yma. Pan mae Chloe Chivers yn chwarae'n dda, mae'r tîm yn chwarae'n dda. A I fod yn deg, nhw wedi gwneud gwaith caled I nhw I hunan prynawn yma, ond I fod yn deg, mae'r gêm i'r neutral Nick wedi fod yn un anhygoel I wylio. Madison Lloyd ddoth ymlaen yn hwyr iawn yn y gêm fel eilir. Mae'n galed, nag yw e? Pryn di cyffydd y bil. Mae'n bosib, mae dyma gyffyrddiad cynta Madison Lloyd. A mae'r pwysau arni hi. Y chwiban ni. A mae'n dathlu, ac os mae'n gwybod, mae wedi taro cic bwysig. O, chwarae teg I fi, mae'r pwysau o ddod ymlaen fel eilydd yn anodd iawn. Edrych un ffordd, a jyst cadw'r penderfyniad yna. Mae'r bel jyst I beth o'r golwr. Stacey John Davis. O, sneb yn hoffi clywed bws. Arwr Abertawe. Stacey John yn ymddeol o bêl-droed heddiw. Mae wedi sgorio 161 o goliau yn ei gyrfa. Cyfle I fynd allan mewn steil. Nid y modd y byddai'n gobeithio gorffen I gyrfa. Llawer iawn rhy hawdd I Cerin Chamberlain, mae'r rhai deud, am drist. Oedd yr uchder a'r cyfeiriad, dim pwer, oedd dim cyfeiriad at fedd uchder yn hawdd i'r gol geidwad chwarae teg, ond nid dyna be newn ni cofio Stacey John am, mae wedi bod yn ffantastig i'r clwb. A mae Lily Billingham yn cael cyfle nawr I roi Caerdydd ar y blaen am y tro cynta ers cic gynta'r gêm. Sgor wraig wrth reddf. Am gic gywir. A mae'r fantes. Coeliwch I fyth os dyre bydd y sgor ar yr egwyl gan Caerdydd. Lily Billingham, cadw I phen chwarae teg iddi. Un o'r cicer smod yn gorau fanna, I fod yn onest. Ellie Lake I gymryd y nesa. Mae Ellie Lake di chwarae'n dda. Mae'n edrych yn hyderus. Mae'n ferch sy'n arfer efo pwysau. Dim nonsens. O'r rhaid sgorio, mae'n sgorio. A nawr mae rhaid i'r gol geidwad I naill ei arbed y bel neu mae angen I rywun I falle ildio'r gic yma oherwydd os mae Michaela Cook yn sgorio mae Caerdydd bron a bod dros y linell derfyn fan hyn. Wel, mae yna wawdio wedi bod ymhel droed merched ynglyn â safon cicio'r smotyn. Da chi'n mynd nôl hyd yn oed i'r Euros, ond mae'r ciciau penawma ag eithrio un di bod yn gampus. Michaela Cook, un arall wedi cael gêm gampus. Cook i'w chymryd I.
Ac yn syml, mae rhaid i Abertawe sgorio efo'r gic nesa. Steph Turner, un arall o'r eilyddion. Dyw hi ddim yn edrych mor hyderus a byswn ni'n hoffi nhw. Ac fel Stacey John, dyma gêm ola Steph Turner cyn ymddeol heddiw hefyd. Mae'r cyfan yn dibynnu ar y gic yma. Ardderchog. T'mo be, o'n i'n poeni fyna oherwydd oedd hi ddim yn edrych yn fwyaf hyderus, ond chwarae teg iddi. Hi'r unig un sydd wedi rhoi y bêl, mor net yn y godnel yna. Neb arall wedi wneud hynny. Megan Bowen. Cyfrifoldeb arni hi. Os ti'n sgorio, Cath, maen nhw'n ennill. Ac fyddai'n brafiach gweld rhywun yn ennill na bod na gic yn cael ei methu i ennill. Mae'n sgorio! Ac ar ôl bod ar ei holi o 2 gol i ddim, mae Caerdydd yn ennill Cwpan Cymru am y 5 tymor yn olynol. Un o'r gemau rhyfedda o safbwynt cyffro Cwpan. Ar chwal i byd nhw ar ben ar yr egwyl. Ac mae byd Abertawe yn deilchion. Allan nhw ddim coelio. Stacey John yn ymddeol a'i chic hi wedi methu oedd y gwahaniaeth. Cath Morgan am ddiweddglo. Am brynhawn am gêm o 2 hanner chwarae teg. A mae pawb sydd wedi dod fan hyn a pawb sydd wedi gwylio wedi cael wefr pnawn yma fi'n credu o'r safon a'r gystadlu. Mae'r gyngred yma yn gallu rhoi iddyn ni, felly llongyfarchiadau mawr i bawb. Dim ond un tîm sy'n gallu ennill, a mae Caerdydd wedi dangos cymeriad ar ôl bod yr olia o 2 gol i ddim i lawr. Mi fydd Abertawe yn cymryd lot o hyder o'r hanner gyntaf, ond falle angen adeiladu ar chwarae y 90 munud, ond mae rhaid dweud am achlysur ac am ddiweddglo. Emosiynau yn gwbl amlwg. Dyma'r foment. Dyna y fuddugoliaeth. Mae rhywun angen cymryd gwynt fe awn ni lawr at Nicky John. Noah, what an incredible afternoon. I think as far as comebacks go, that's how to do them. Before I start, I just want to congratulate Lucy, Steph and Stacey on great careers. They've been unbelievable for the league and Wales, for women's football in Wales. So huge congratulations to them. And I said before the game, Swansea are going to be a great opponent, and they were. It took so much character, so much. We spoke at half-time about pride and passion, and I know we conceded 2 after half-time, but you saw that pride and passion towards from the 60th minute onwards. We were brilliant, and I'm just so. Nicely done, Noah. Nicely done. So proud. Yeah. And the staff deserve it as well. I mean, at 3-0 down, can I ask, what did you say to them? Because to concede 2 so early into the second half as well, that could have been enough to send anyone's heads down, but you just kept going. Yeah, we made a couple of tweaks, 2 subs and a tactical tweak, and it was just about belief. We spoke a lot about belief at half-time, and it was just about belief. We believed we could get back into it, and we were saying on the bench, it's a momentum, and at one point we just needed that shot, or we needed that goal, and unfortunately that came, and then it's just momentum. So really, really proud. How disappointed were you though to be 3-0 down at that point, and with the goals that you conceded? You probably perhaps didn't expect that coming out here today. I don't know about expectation. Like I said before the game, Swansea are a good side, really, really good side. So I don't know about expectation, but it was just about the goals were poor to concede. But like I said, momentum. We had the momentum towards the end of the game. They had the momentum for a lot of the start of the second half, especially. I thought the first half was quite even. So
yeah, that's just football. And I think what we've really seen today here, Noah, is some incredible demonstrations of real character that's brought you through all the way to the end there. Yeah, my huddle before the pens wasn't about pens, it wasn't about that. I just said, I'm so proud. I said the character you've shown, so the words you said, character, is exactly right. The character you've shown and the passion and pride to get back in the game. And yeah, that's exactly it. Certainly not a bad start as a manager for a boy that supported this club since day one. Llongyfarchiad y mawr, enjoy the celebration. Diolch, thank you very much. Enjoy it, mate. Wel, oedd hwnna'n special nag oedd hi am ffordd I Noah Bushby ddechrau I yrfa fel prif hyfforddwr Caerdydd. A mae hwnna, mae Cwpan Cymru yn aros yn y brif ddinas am dymor arall. Mae Gwenan Harris a Iona Williams wedi dod I ail ymuno a fi fan hyn. Gwenan, fi'n credu hwnna yw un o'r rowndiau terfynol a un o'r gemau gorau I fi wedi gweld o ran y gyngrair yma. Oedd hwnna'n ryfeddol. Oedd, a dyna beth ni moyn, nag yn ni moyn drama, ni moyn cyffro. Yn amlwg mae un tîm yn mynd I fod yn siomedig iawn, yn ewedig I gorffen fel hynna, ac yn amffodus iawn I Stacey John, taw hi oedd y person. Mae wastad un person yn amlwg yn mynd I siomi mwyaf, just siomedig I ni gyd, really, taw hi oedd e, ond am gêm ac am adlewyrchiad o'r gyngrair a'r safon, a pa mae'r cysylel a cyffroes yw e. Ie, Iona, gorfoledd I Gaerdydd, ond tor calon I Abertawe, maen nhw'n siŵr o fod yn wyndran fel gollon nhw'r gêm na I feddwl, o'n nhw ar y blaen o 2 gol I ddim. A ti'n fel, mae Rownd Derfynol, ti'n 2 gol I ddim ar y blaen, a ti'n meddwl, game management fan, da ni gorau cadw'r bel, cadw'r meddiant, ond mae jyst yn dangos agwedd Gaerdydd, dyn nhw ddim yn stopio nes y diwedd, a dyna lle ti'n cael pencampwyr. Car ymlaen, a wedi dangos 3 gol yn ôl, a yn anffodus I Abertawe a Stacey John golli o Gicars Motyn, sydd yn greulon. Ia, pan ti'n gwybod sut I ennill, mae fe'n dod yn habit, so maen nhw wastad yn aros yn feddylion seicolegol, maen nhw wastad yn gwybod, ni jyst angen rhywbeth. A chi wedi gweld, faint nath nhw tyfu y hyder yna ar ôl y gol gyntaf, oedd ystym corff pawb di newid. Ac wedyn oedd e lawr fel oedd Ion yn dweud I Abertawe I ceisio reoliau, ond maen nhw heb bod yn y sefyllfa yma am amser hir. So, fi'n credu oedd profiad a naws Caerdydd yn y sefyllfaoedd yma di talu ffrwyth yn y diwedd. Mae yna ddigon I drafod ar ôl hwnna, ond fel I ni'n gallu gweld, mae'r dyfarnwyr yn dechrau cael I medalau fan hyn ar Rodney Parade, ac I ni'n agosau at weld Caerdydd yn codi Cwpan Cymru. Felly, nôl â ni at Nick. Diolch Sioned, diolch bawb. Pwy fydde di meddwl mae crysau glas fydde'n cerdded heibio'r tlws yn barod i'w chodi hi. Y medalau yn cael eu cyflwyno gan Kathleen Newton ar ran y noddwyr Bute Energy ac yn cael eu chynorthwyo gan Lucy Gwilt o fwrdd y gymdeithas Bêl Droed. Mae'r poteli champagne yn barod i'w hagor. Mae'r circ yn ysu I neidio allan o oddf y poteli, a mae'r chwaraewyr yn ysu I neidio. Dim ond I danlun nelli'r gamp am y 5 flwyddyn yn olynol. Enillwyr y cwpan ydy Caerdydd. Dyma'r 6ed tro yn eu hanes nhw. Cath am gamp. Ie, I fod yn deg, maen nhw'n llawn heiddi. Maen nhw wedi aros yn y gêm yn y hanner gyntaf. 2 gol I ddim I lawr. Cael gol cynnar yn yr ail hanner. 2 gol cynnar, actually. A wedyn, oedd wastad teimlad Nick bod Caerdydd yn mynd I medru union i'w sgôr. A fi'n credu nath hyder a falle egni y gleis Abertawe jyst gadael. A Noah Bushby yn ei gêm gyntaf fel rheolwr yn ennill y gystadleuaeth yma, ac un ar ôl Hannah Power oedd ei phlentyn bach hi yn ei breichiau hi wrth i'r anthem gael ei chanu, a mae hi'n paratoi wrth i'r tîm baratoi, nid yn unig I dderbyn ei medal, ond hefyd I arwain y dathliadau. Hannah Power, mae hi'n ennill Cwpan Cymru am y 6ed tro yn olynol. Mae hi wedi bod yno gydol yr amser. Mae'r tlws Cwpan Cymru, tlws Bute Energy yn mynd I gael ei chyflwyno I un sydd I arfer gymaint a chodi'r tlws. Gofal piau, gofal piau.
Mae'n globen o dlws. Mae'n dlws har enillwyr Cwpan Cymru 2026 ydy clwb Caerdydd. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. Gadewch i'r dathliadau gychwyn. Hyfryd i gweld pawb yn dathlu'r chwarae teg. Abertawe, mae hi yn rhywun sydd wedi dod nôl ar ôl cael babi. Tymod arwain trwy siampr, mae'n berson hyfryd hefyd chwarae teg. Hyfryd i gweld pawb yn dathlu. Captain Caerdydd, Abertawe yn wen o glist i glist ac yn rhoi cusan fach i'r tlws. Iona, oedd Gwenan yn sôn just nawr am meddylfryd Caerdydd, a mae rai ni edmygu nhw, achos maen nhw just ddim yn gwybod fel i roi'r ffidil yn y to. A sy'n dangos bod nhw'n heiddi fod yn ben campwyr achos o'r agwedd maen nhw wedi dangos yn yr ail hanner. A fel ddydys i cyn y gêm, tron bach di ffwrdd i nhw a Busby i enw lawr fel rheolwr Caerdydd. Tro cychwyn yn gêm gyntaf ennill Cwpan Cymru a mae wedi rhaid i enw'n barod. Wel, gadewch i ni gael bach mwy o ymateb nawr gyda Nicky. Mae gan Bowen llongyfarchiadau enfawr am ddrama, am comeback, ond Caerdydd newydd sicrhau eich 5ed Cwpan Cymru yn olynol. Sut wyt ti'n teimlo? Sdim geiriau, really. Ni eisiau cymryd y pen a just diolchgar bod wedi mynd yn y rwyd, ond fi'n credu pan mae tîm fel hyn yn dod lawr, ni 3 lawr. Hanner amser, rwy'n ni'n onest gyda'n gilydd yn y stafell newid, doedd ddim yn digon dda, ond ail hanner ni dangos pam hyn yw cwpan ni a pam ni eisiau ennill. Gobeithio am y chweched troeth blwyddyn nesaf, a nawr ni'n mynd i mwynhau hwn. Mae Noah ers i fe dod mewn wedi bod yn anhygoel. Mae Ian am y tymor wedi bod yn dda hefyd, ond mae'r cefnogwyr yma yn dod allan. Os ni'n chwarae yn y gogledd, ni'n chwarae lawr y dim, nhw wastad yma. Fi'n siŵr bod heno yn mynd i bod yn noson da. Dwi'n siŵr o hynny hefyd, o gai ofyn i ti Megan, be oedd yn mynd drwy di bendi fel oedd ti'n cerdded i fyny i gymryd y cwrs matyn na? I fod onest, fi ddim wedi bod yn marfer am yr wythnos diwethaf, fi wedi bod yn Albania, felly fi ddim really wedi gweld mae'r tîm wedi ymarfer, fi ddim wedi gweld y pwysau sydd ar y tîm. Ond fi'n credu mae hwnna'n dda i ryw raddau. Ond rydyn ni eisiau cymryd un erbyn Rex yma, ddim digon o botel gen i, ond ni eisiau gwneud y heddiw a diolchgar bod Karen dio'r atel really Abertawe yn sgorio, ond sy'n wedi geiriau ar hyn o bryd. Dwi'n siŵr bod ti ar goll o ran geiriau, ond mae gan gwrando llongyfarchiadau cresog i chi. Dos i fwynhau'r dathliadau. Diolch yn fawr, diolch. Have a good one. A mae pêl-drod yn gallu bod yn gêm greulon fan hyn. Iona, fel oedd Gwenan yn sôn, i ni'n torri'n calonau ni dros Stacey John o ran y foment yma. O bob gêm, y gêm ola hi Abertawe cyn ymddeol, yr unig cwrs motyn i gael method yn hi, ti gorfod teimlo dros ti. To mae mewn dagra tol yn i fan hyn. A wedyn ni cic Meg Bowen, Gwenan, y gic fuddigol. Pwyth dda, chwarae teg. Fi ddim yn credu o mateb i ar y dechrau. Oedd hi'n gwybod taw, yr un fuddigol oedd hynna, ond falle jyst ryddhad mwy nag unrhyw beth, achos mae yna pwysau yn nath i dangos safon hi gyda'r gorffeniad. O ran Abertawe, Gwenan, ble maen nhw'n mynd ar ôl hwn, achos mae hwn yn mynd i frifo am spel iddyn nhw? Wel, cyfnod o ail adeiladu, beth ni'n gweud, achos yn amlwg maen nhw'n colli gymaint o chwaraewyr nawr. Fydd angen spel ar ôl hwn, jyst i ddod dros y siom y rwystredigaeth, a wedyn canolbwyntio a gobeithio defnyddio hyn i tanio carfan ifanc fydd yn edrych, fi'n siŵr yn wahanol, ond mae Izzy Taylor yn profiadol, neu fi dod â newidiadau a chwaraewyr arall mewn. Siom enfawr iddyn nhw i orffen y tymor ar ôl bod mor cyfforddus hefyd o fewn y gêm. Mae fe'n mynd i bod yn ddiddorol i weld siwr mae Abertawe yn datblygu o dan arweiniaeth Izzy Taylor tymor nesa. Ond Iona, nôl i Caerdydd jyst yn glo iawn am ffordd i Noah Busby ddechrau yrfa. Os yw hwn yn arwydd o beth sydd i ddod, wel, mae tymor nesaf yn mynd i fod yn sport. Yn gyffredinol mae wedi bod yn dymor eitha siomedig i Gaerdydd. Nhw wedi cyrraedd gyngrair am tro cyntaf spel, wedi cyrraedd trws yr adran, lle mae wedi bod yn dymor siomedig ar y cyfan iddyn nhw, felly oedden nhw angen profi pwynt i hynna'n heddiw i orffen y tymor efo tlws. Felly llongyfarchiadau nhw a Busby. Yn bendant. Wel, i ni wedi cael ein sbwylio fan hyn ar S4 am gêm i orffen y tymor domestig o ran y menywod ac am dymor arall o ran Cwpan Cymru Bute Energy Glas yw lliw y gêm. Nos da.